Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah, Bawipa na ṭha. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. We pray you, Lord. We pray your name. Oh, Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa a ṭha. Amen. Bawipa a ṭha. Hallelujah. Tuzaan zong Pathian nih caan in kan zaangfah ṭhan i live ka van thlah khawh ṭhan. Tuzaan a zohmi vialte hmasa bik ah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Mas thla chung Pathian mithmai kan kawlnak, rawl kan ulhnak ah Bawipa nih in kan zaangfah. Bawipa nih nithum tiang zong teinak an kan pek. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Rawl ulh timi hi Pathian mithmai kawl, Pathian duhnak kawl, Pathian hmai i tuaidornak lungput in amah bochan hngatchannak a si timi vui tampi ka nolh bantukin tutan ah March thla chungah Pathian mithmai kan kawlmi hi Pathian duhnak kan kawlmi Pathian kan sawmmi hi a ngaingai kan ti si ahcun kanmah thlarau lei i kan san tuk ruang, kan ṭhan tuk ruang, thlarau lei i, i zei kan ti lai, theipar kan tlai tuk ruang kha si loin Pathian kan harh tuk zia kha si. Amen. Mathai chung nih cun thlarau in mitchanbau ka si tiah ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah tiah a ti. I rawl ulh timi thlacam, Pathian bia ngeih, Bible rel timi khi a sullam taktak cu thlarau lei in mitchanbau tuk kan si caah kan tuahmi Pathian kan harh tukmi a si timi kha tuzaan zongah theihter kan duh hna. Pathian dawtnak zaangfahnak thawngin nithum Mas thla thlathar rawl ulhnak program Bawipa nih an kan limpi, Bawipa nih kan hruai. Ṭhawng ngai in, ralṭha ngai in Pathian nih nan nunnak ah rian a ṭuan timi ka hmuh caah kei zong tampi kai lawm. Bawipa nih thlarau in a khatmi hna, thlarau lei i a chambaumi hna, thlarau lei ṭhen a duhmi hna hi ka chim cang bantukin 2026 in hmailei cu chan an kan chuah thluahmah cang lai. An kan khahter cuahmah cang lai. Rawl ulhnak zong in kan ṭhawng cuahmah lai. Peknak lei zong in kan ṭhawng cuahmah lai. Pathian rian ṭuannak lei zong in kan ṭhawng cuahmah lai. Pathian aw theih khawhnak, Pathian duhnak hngalh khawhnak lei zong in Thiang Thlarau nih an kan hruai cuahmah lai. Cucu Pathian nih ai tinhmi palen a si. A fale hna hi ṭhen cuahmah, a fale hna hi kawh in a sunparnak ding ca chungah hin Pathian nih hman ding in hruai ding hin hmailei hi an kan timhpiakmi a si timi kha tuzaan zongah thazaang pek kan duh hna. Tuzaan a rak zohmi vialte Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh. Atutan i rawl ulhnak program ah ai telmi vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Rawl ulhmi vialte siseh, hika hin thawngṭha a ngaimi vialte siseh, chawva in, sitfeih in ai telmi vialte siseh, Bawipa nih a let in thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan tuahmi vialte hi Pathian sunparnak ding ca si ko seh. Amen. Hallelujah. Tuzaan zong a zaan donghnak thawngṭha kan i hrawm si lai. Nizaan caan a van tlamtlin deuh lo caah live ka van thlah kho lo. Keimah lei chambau ruang khin a si i thawngṭha ka van chim kho lo. Tuzaan hi Bawipa nih kan zaangfah ṭhan i thawngṭha kan chim khawh ṭhan. Tuzan cu a biapi tukmi Pathian fale hna hi Pathian nih khuacaan pathum chungah Thiang Thlarau nih an kan cawnpiak ning, Thiang Thlarau nih training in kan pek ning, Thiang Thlarau nih an kan hruai ning kong ka van chim lai. Hi khuacaan season pathum hi Pathian fale nih kan fian lo caah hin a kalzia kan thiam lo. Cun kan tei kho lo. Cun intuar khawhnak kan ngei kho lo. Cun hi khuacaan kan fian lo caah hin thlarau minung Pathian minung pakhat le pakhat kha kan i zoh tikah a cheukhat kha an ṭhawng, a cheukhat kha an der, a cheukhat kha thluachuah an hmu, a cheukhat kha an hmu lo, a cheukhat kha innka ai ong, a cheukhat kha innka ai khar. Pathian rianṭuan ciocio, Pathian fale ciocio zong hi kha bantuk in khuacaan thlarau lei i kalnak kan fian lo caah hin khi depression hna ngah a fawite. Cun lungrawh hna a fawite. Ruahchannak ngeih lo hna a fawite. Zeicah ti si ahcun khuazei dirhmun ah dah kan dir ti Pathian nih khuika hmun ah dah an kan chiah timi kha zumtu tampi nih kan rak fian lo caah khin khakha Pathian cawnpiakmi Thiang Thlarau cawnpiaknak chungah ṭhen awk tlak in kan rak ṭhang kho lo. Cun sunparnak pek awk tlak in kan rak pe kho lo. I tuzan ah fiang lang tein ka van chim lai i Bawipa nih tuzan i thlarau lei i ṭhen a duhmi tampi thluachuahnak an pek hna lai. Amen. Ṭha tein rak ngai. Na neya nai hmuh lai, na zawn nai theih lai. Zeidah mah khawh in a ra lai timi kha na theih lai i timhtuahnak ṭha tein fimnak ti Pathian sin a rami fimnak tu zan ah Bawipa nih an pek hna lai. Cucaah cun Thiang Thlarau sawm bu tein tuzan i ka chimmi hi khuacaan pathum chungah Thiang Thlarau nih an kan cawnpiak ding kong hi Thiang Thlarau sawm bu tein ngeih khawh rak ka zuam timi kha kan sawm. Cun uh, kan ti lai atu bantuk in a dongh tiang ti mah thla chung program rawl ulhnak thawngṭha chimnak zong teinak a kan petu a si caah Bawipa sunparnak pe hna usih. Amen. Ka chim ka chim lengmang mi cu ka nolh lengmang nak cu kan lungput kha a biapi tuk. Rawl kan ulhmi, thla kan cammi, thawngṭha kan chimmi, Pathian rian kan ṭuanmi, Pathian in kan umpimi hi phawhlawt ding a si lo, tuaidor ding a si. Um, Pathian sin i kan hmuhmi vialte hi amah sunparnak ding caah a si timi kha kan nunnak ah philh hna lo usih tiah kan sawm hna cun tuzan zong thawhlawm siseh zumhnak thlaici in siseh a tel na duh ahcun hika hin tel khawh a si thlak khawh a si timi kha sawm kan duh hna. Rawl ulhnak program ti bantuk ahcun kut lawng in Pathian fuh ding si loin rawl ulhnak in i rawl na ulh men na ei men si Pathian sinah na pek ding sifek na tuh ding thawhlawm na pek ding kha a si timi kha hika lei hin thazaang zong pek kan duhmi hna cu si. Kha vial kha um, Si ko sehlaw, Bawipa nih kan zaangfah ṭhan sehlaw, April thla zong rawl ulh a duhmi nan thinlung ah atu bantukin rawl ulhnak in Pathian mithmai kawl a duhmi nan um ahcun April thla zong nikhat in a thum rawl ulhnak program kan ngei ṭhan lai. Minung tampi nih tette nan khan i kei zong kai lawm. Rawl ulh bal lomi zong tutan ah rawl nan ulh i nan ruah lo ning pi in ṭhawnnak nan co. Rawl nan ulh bal lo nain tutan ah rawl nan February March thla chung rawl nan van ulh tikah ruah lo pi in Pathian nih ṭhawnnak an pek hna i vui dang bantuk rawl nan ulh bantuk si loin ṭhawng tein rawl a ul khomi tete zong kan hmuh hna caah Bawipa min ka ka thangṭhat Pathian cung zongah kai lawm timi kha van chim ka duhmi si. Pathian nih thluachuahnak an pe chin hna seh. Hmailei zong thlarau lei ah an ṭhanter chin ko hna seh. Pathian nih a sunparnak ding caah an hmang chin ko hna seh timi kha lunglawmhnak in siseh, biahmaiṭhi in siseh van chim ka duhmi si. Tuzan kan chim hnga dingmi ah kan van lut lai i hika hin a zohmi zong nih share nak in mi tampi nih thawngṭha an theih ve khawhnak ding caah ti nangmah lawng thluachuah comi si loin mi tampi nih thlarau lei thluachuah an co ve khawhnak ding ca khan share nak zong in thazaang van chuah ve timi kha sawm kan duhmi cu a si. Tuzan kan i ruah dingmi cu thlarau mi papoh hi Pathian nih kawhmi papoh hi Pathian nih mi zei paohpaoh hi amen hallelujah mi zei paohpaoh hi khua caan pathum chungah an kan hruai zungzal. Khakha philh lo ding si. Mi zei paohpaoh Pathian nih an kawh i Pathian nih Thiang Thlarau an pek i Pathian nih a fa ah an coter bak ahcun na duh duh lo zongah Pathian fa ka si, Pathian a khamhnak comi ka si na ti i Pathian na duh i Pathian kha na bawi ah nai ser i Pathian kha na khamhtu ah nai ser i Pathian cu a ka sertu a si, a ka khamhtu a si tiah na ruahnak na thinlung i na van chia in Pathian Khrihfa ka si, zumtu ka si tiah nangmah nih Nawin Khan bak in Pathian nih cun Thiang Thlarau nih hin khua caan season pathum ah na duh duh lo zongah an train lai, an cawnpiak lai. A bik in zei bantuk hna dah an cawnpiak khun hna ti si ahcun Pathian caah nunnak a hmang hman a duhmi hna, Pathian caah rianṭuan a duhmi hna, Pathian caah thawngṭha chim a duhmi hna, Pathian caah a rian a sunparnak langhter a duhmi hna, chawva in siseh, rianṭuannak in siseh, Khrihfabu in siseh, mission in siseh, thlacamnak in rawl ulhnak in siseh, Pathian a duh a kawlmi hna nih ca ko ah hin Pathian nih a hlei in khua caan pathumnak ah an cawnpiak hna lai. Cucu a bik in tuzan ah biatak tein ngai u law tiah a bik in ka siaherhmi cu Pathian a kawlmi hna ti Pathian a duhmi hna thlarau in ṭhen a duhmi hna thlarau in theipar tlai a duhmi hna Pathian nih nan nunnak ah a sunparnak lang seh tiah Pathian zeidang vialte nakin Pathian a kawlmi hna cu tuzan ah a bik in Bawipa nih thazaang tampi an pek hna lai. Nan mit, nan mit an auter hna lai. Hmailei nan kalnak zongah tampi a ṭhawnnak in an toih hna lai. Amen. Bawipa sunparnak ding caah siseh. Cucaah cun ṭha tein na thinlung chungah khumh khawh a zuam timi kha a hleice in Pathian minung hna thlarau lei i kalmi hna ca hrim ah hin van focus ka duhmi cu a si. Pakhatnak, pakhatnak ka chim hlan ah van luh ta ka duhmi cu kan hnu zan ka chim bantuk in ka chim dih lo. Pathian nih an kawhhnawh chan cu amah he um ti a si. Amen. Amah he kal ti a si. Amah he rianṭuan ti a si. Pathian palen chungah vai tal ve a si. Pathian nih vawlei an ser hnawh chan chungah hin na phak khawhnak ding caah Pathian he rianṭuan ti a hauh caah amah he umti, amah he fellowship a si timi kha a zan khatnak ah ka van chim. Pathian nih an kawhhnawh chan cu a pakhatnak ah amah he umti bak a si. Amah he kalti bak a si timi kha philh hlah law tiah remind tuah kan duh. Pahnihnak, Pathian nih an kan kawh tik, an kan cawk tikah hin kan philh lo dingmi cu an kan ko sawsawh lo ti. Amah he umti tiang lawng kha kha a si lo. Pathian he umti tiang lawng a si lo. Pathian he umti kha a pakhatnak a si. Pathian he umti tiang lawng si loin Pathian nih ai tinhmi a um. Amen. Bawipa nih an kawh tikah na nunnak ah hin hin an tinhpiakmi ai tinhmi thil a um. Cucu amah sunparnak langhternak ding caah a si. Amen. Isaiah dal dal 40 le dal thum a hme pasarihnak ah an kan cawnpiakmi cu Pathian nih vawlei mi bak in an chuah tikah hin vawlei mi he an thleidan tikah hin ti Pathian nih a fa ah an canter tikah hin Pathian nih a thiang thlarau an pek tikah hin amah sunparnak ding caah a si timi kha ai tinhmi cu si. Cucaah cun nangmah cu Pathian ta na si cang caah Pathian sunparnak a petu ding na si cang. Amen. Pathian sunparnak a petu ding na si. Na rian ngan bik na ṭuanvo cu nangmah sunparnak a langh si loin nangmah minṭhatnak a langh si loin nangmah duhnak tuah si loin nangmah nangmah kha mi nih ka uar hna seh, follower tampi ka nei seh, mi mi duhnak chimnak, mi duhnak kawlnak in nun si loin Pathian sunparnak a langhter i na nun na nunning, na holh ning, na zeizong te, na chawva, na chungkhar, na talent, na degree, Bawipa nih an pekmi laksawng talent pahrang vialte kha amah sunparnak langhternak ding caah a si timi kha Bawipa nih an kawh hnawhchan cu a si. Amen. Cucaah cun na tuahmi kip ah That is Bawipa sunparnak ding caah an sa zungzal cang lai. Korin kuat khatnak a ngan pahra a me 31nak ah zei si zei bantuk nan tuahmi paoh ah zei si Bawipa sunparnak ding caah siseh tiah a ti. Nan din nan ei zongah cumaw zei bantuk thil fate nan tuah zongah kannih kan rian cu Pathian sunparnak ding caah si ti kha an kan cawnpiak. Hallelujah. Cucaah cun nangmah cu Pathian sunparnak a petu ding fanu fapa na si cang. Cun Efesa ngan panga a hme pakhat in paruknak a kan cawnpiakmi cu Pathian a thangthattu ding a si. Hallelujah. Bawipa nih an kawhhnawh chan cu Bawipa nih a fa ah an cohlan hnawh chan cu amah thangthat ding ah an si. Amah vel na cung i a vel a lianngannak, na cung i a dawtnak a fehnak, na cung i khuaruahhar Pathian a sinak thangthat ding ka si. Amen. Pathian nih zei kan ti lai hell chung i an chuahnak, vailam cung i na ca nangmah ai ah a thihnak, Nihin ni tiang tirawl an petu, an cawmtu, an kilvengtu Pathian, biak awk tlak, thangṭhat awk tlak Pathian a thangṭhattu ding na si. I mean, a thangṭhattu ding na si, sunparnak a petu ding na si timi kha tuzan ah remind tuah kan duhmi cu a si. Cun Matthai ngan panga hme hleiruknak ah cun vawlei ceunak nan si tiah a ti. Cucaah cun Pathian fa na sinak kha mi na ceuh khawh hna tiang kha Bawipa nih a duhmi cu si. Pathian fa na sinak na nun nih mi a ceuh lai. Na tuahsernak, na khuasaknak, Pathian a ngeimi na sinak, Pathian cu Jesuh Khrih cu vawlei a ceutertu si bantukin Pathian fale nih hin vawlei a ceuter khotu kan sinak kha Pathian nih a duhmi cu si. Amen. Bawipa nih sunparnak co seh. Cuacun Khrihfa kan nun hi muihnak chung i a ummi hna kan nun nih a ceuh ding kha Bawipa nih an kan duhpiakmi cu si. Cucu Pathian nih ai tinhmi cu si. Cu lawng si loin Matthai ngan 28 a hme 19 kulnak ah cun that si keimah a ka zumtu keimah a ka zultu ah that si midang zong na ser hna lai ti ka si. Na chungkhar ah nangmah nih Pathian nih an thim ahcun na pasal zultu ser khawh nai zuam lai. Na fale an Khrih zultu ser khawh nai zuam lai. Cu lawng zong si lo na rian ṭuan ning, na Khrihfabu na hawikom, Bawipa nih an pekmi vawlei pumpuluk tiang maw Pathian nih an tinhmi tiang khati an pekmi rian chungah tiang kha nangmah lawng a zummi si loin nangmah lawng Pathian a biami si loin na midang zong Pathian thawngṭha an theih, Pathian an zulh ve nak ding caah Bawipa nih an tinhmi kha na si timi kha philh lo ding si. Cun Korin kuat hnihnak a ngan panga a hme pakulnak ah cun na si Khrih lamkaltu na si. Amen. Cucaah cun Pathian fa na si hnu cang cun na dir ah in siseh, mi hmai na chuah ah siseh, khuikan um zong ah hin Khrih caah a dir cangmi na si. Amen. Khrih caah bia a chim cangmi na si. Khrih caah rian a ṭuan cangmi na si. Nangmah caah a dirmi na si ti lo. Nangmah caah bia a chimmi na si ti lo. Zeicah Khrih lamkaltu ding kha na si cang. Pathian nih an tinh hnawhchan cu an kawh hnawhchan cu Khrih lamkal khotu na sinak ding caah a si. Amen. Cu lawng si loin lamkaltu ngan pakhat a hme pariatnak ah hin zei si Khrih tette na si khawhnak ding caah cun si. Kha tette ṭha na si kha Pathian nih an duhpiak. Atu atu kan chan ah zoh hna u law firnak a tam tuk cang. Hlennak a tam tuk cang. Hrokhrawlnak a tam tuk cang. Satan nunzia, Satan plan, Satan nih ai tinhmi vawlei ah a thurhnawmmi thil, vawlei ah hin a ṭha lomi thil tampi a um cang. Kan zoh tikah atu ah hin biatak hmanh hi zei kan ti lai, biatak hmanh hi biatak lo a lo cang. Biatak lo tu hi biatak ah ruah a si cang. Thil ṭhalo tu hi thil ṭha ah dawi chan kan phan. Sualnak ṭhatlonak tu hi a min a thang cang. Ti khi Pathian bia tu le thil ṭha timi Pathian duhning tu hna hi ningzak hna kha a han lo cang. Cu tluk cun kan chan hi ai thleng cang. Cucaah cun tehte ṭha, amen, tehte ṭha na si ding kha Pathian nih an duh piakmi cu a si. Khrih caah a dir ngammi, Khrih caah zei bantuk caan ai thlen hmanh ah, zei bantuk nun kan lak ah a rak rat hmanh ah hin Pathian nih an tinhpiakmi a nuncan a ziaza an serhnawhchan na Pathian ning zahpi loin suma tette ṭha a bia zahpi loin tette ṭha na si ding kha Pathian nih an timhpiakmi cu si. Cucaah cun Pathian an tinhpiakmi a ngen tuk caah hin Bawipa nih a kawhmi hna paoh hi khua caan pathum chungah zei a si training a pek zungzal hna. Ha. Khua caan pathum chungah mi zei paoh hi training a pek zungzal hna. Zeicaah amah tette si khawhnak ding caah. Amen. Amah thangthat khawhnak ding caah. Amah zultu ser khawhnak ding caah. Amah sunparnak na pek khawhnak ding caah hin Pathian nih khamhnak an co bak in Thiang Thlarau an toih bak in direct in an hmang colh lo. Amen. An thlah colh lo. Zei si? Pathian nih khua caan pathum ah hin an cawnpiak. Cucaah cun khua caan pakhatnak zei si timi kan zoh lai. Pathian nih khua caan pakhatnak cu Pathian fa na si bak in zei bantuk season khua caan ah dah an luhpi lai ti si ahcun Mirang holh cun preparation an ti. Timhtuahnak khua caan. Timhlamhnak khua caan. Preparation Lai holh cun timhtuahnak, sersiamnak, timhlamhnak khua caan chungah Pathian nih an hruai lai. Pathian nih hmailei i an kawhhnawhchan na phak khawhnak ding caah pakhatnak step cu Pathian nih an sersiam lai, an timhtuah lai, an timhlamh lai, preparation timi khua caan chungah an luhpi hmasa lai. Amen. Hi pakhatnak i khua caan na luh lio ah hin zeidah na hmuh lai ti si ahcun Pathian a sining fiang tein na theih lai. Pathian sining hngalh duhnak na ngei lai. Pathian hi zeitindah rian a ṭuan timi na thlarau nih zei a si fian duhnak ṭamhalnak a ngei lai. Pathian sining na hngalh cuahmah lai. Pathian nih a sining an rak hngalhter cuahmah fawn lai. Cun Pathian nih a duhnak an hngalhter cuahmah fawn lai. Cucaah cun a hlannak in a hlannak Pathian kong kha ruah duhnak, tuaktan duhnak kha na ngei lai. Bible rel duhnak na ngei lai. Thlacam duhnak na ngei lai. Thawngṭha ngeih duhnak na ngei lai. Na ṭam a hal lai. Khakha Pathian nih an timhtuahnak caan preparation, season of preparation an timi mu khua caan timhtuahnak chungah Pathian nih an luhpi. A sianginn ah an kaiter caah a si. Sianginn level 1 kan ti la cu ti level 1 ah Bawipa nih class chungah an khumh caah a si. Cu lawng si loin Pathian kong lawng duhsah tein na hngalh cuahmah mi lawng si loin nangmah le nangmah zong hi nai hngal cuahmah lai. Amen. Nangmah le nangmah hi a hlan ah zei bantuk in dah ka nun, zei bantuk in dah ka si, thlarau ram ah maw taksa ram ah timi kha na rak ruat tuk lai lo. Asinain Pathian nih nih kha season level 1 preparation timhlamhnak timhtuahnak sersiamnak chungah an luhpi ahcun nangmah hi nai hmu cuahmah lai. Nangmah hi mazeidah na si timi nai hngal cuahmah lai. Thlarau lei in aw ka na chanbau maw? Ti taksa lei in na chambau maw? Thinlung ruahnak lei na chambau maw? Aw mi tlamtling lo tuk maw ka si? Ti keimah hi timi kha nangmah nangmah kha Bawipa nih an hngalhter cuahmah lai. Thlalang an bih cuahmah lai. An bihter cuahmah lai. Na nuncan na ziaza nai fiang cuahmah lai. Um, zei kan ti lai? Nangmah nun kha chunglei in na nunning kha Bawipa nih an hngalhter cuahmah lai. I Pathian kong lawng na hngalh cuahmah si loin nangmah kong zong hi nai hngal cuahmah lai. Bawipa nih an ser hnawh chan zong na fiang lai. Oh, Bawipa nih a zei kan ti lai na thinlung ah a chiahmi te zong na theih lai. Oh, keimah hi Bawipa nih hi bantuk ca hin pei a ka ser hi hi bantuk ca in pei a tuah ning ka si hi timi kha na thinlung chung te ah a um lai. Nangmah kha Bawipa nih an ser hnawh chan kha zei a si discover na hmuh lai, na han fiang lai. Cucaah cun na duhmi or na fuam tukmi kha zei si ai thleng cuahmah lai. Bawipa nih preparation zei si an sersiam an tunmer cuahmah caan kha nai, nai theih lai. A hlan i na fuam tukmi duhsah tein na kaltak cuahmah lai. A hlan i na hawi ṭhing na hna zong kha zei si duhsah tein na kaltak cuahmah cang hna lai. Hawi thar Pathian a duhmi hna hmun thar Pathian rianṭuannak hmun maw na ke umnak zong ai dang cuahmah lai. Na hmul na hmurka zong ai dang cuahmah lai. Na ruahnak zong ai dang cuahmah lai. Cucu nangmah nangmah zong hi thukpi in nai thei cuahmah lai. Cu lawng si loin pathumnak season of preparation timi timhtuahnak caan ah Pathian nih an kalpi lio ah hin assignment na theih lai. Bawipa nih zeidah tuah ding a ka fial timi kha na theih lai. Bawipa nih zeidah a ka ser hnawh chan timi kha na theih lai. Vawlei ah hin Pathian nih zei rian dah a ka pek timi kha zei si nai hngalh khawh lai. Na thinlung te ah Bawipa nih a chiah lai. Tahchunhnak ah Joseph. Joseph cu a ngakchiat te ah hin Pathian nih mang a pek. Mang. Vision a pek i kha vision kha a u le a chimh hna. Kha vision kha a u le a chimh hna i kha a chimh hna lio kha Joseph kha a ngakchiat lio te a si. Khakha cu bantuk in nangmah zong hmailei ah zeidah na si te lai dingmi, hmailei ah zeidah na tuah te lai dingmi kha Bawipa nih na thinlung chung te ah an chiahpiak lai. Nain na sa colh lai tinak a si lo. Hi lam ah hin na kal colh lai tinak a si lo. Natein na thinlung ah Bawipa nih a chiahmi duhnak, fiannak, hngalhnak an chiahpiakmi te kha a um lai. Cucaah season of preparation timi level 1 ah hin Pathian na theih cuahmah lai, nangmah le nangmah nai hngalh cuahmah lai. Pathumnak ah Pathian nih an ser hnawhchan rian ṭuan ding an pekmi season assignment ti ka kha na hngalh lai. Natein na tuah khawh lai tinak a si lo. Na cang lai tinak a si lo. Na thinlung te ah na rak hmuhmi te kha si. A langpar tein hmailei kha na va cuanh khawhmi te kha si. Cucaah cun Moses zong zoh hmanh u law Pathian nih a kawh tikah Exodus a ngan pahnihnak pathumnak ah ti. Pathian nih Moses a kawh tikah kum 40 kha zei si? Kum 40 kha Midian ah a um. Maw tuu a khal. Tuu a khal. Pathian nih kha kum 40 kha Pathian nih timhtuahnak caan a serpiak. Moses mizapi a hruaitu ding pa kha zei Midian thisa ram ah Pathian nih timhtuahnak caan a serpiak. David kha zoh hmanh u law Samuel kuatkhatnak i kuatkhatnak a hme hleiruknak ah khan oh, Samuel kuatkhatnak hleiruknak ah khan siangpahrang sining in chiti thuh a si nain direct in siangpahrang sinak a kal colh lo. Jadi si David cu Pathian nih ramlak ah a kalter i prepare a tuahpiak. Hmailei i a phaknak ding caah timhtuahnak chungah a luhpi. Timhtuahnak caan ah khua caan ah Bawipa nih a hruai. Cu bantukin a Paul zong kan zoh tikah khan lamkaltu pakua a ti. Jesuh nih a ton i a ton cangka bak in Galati a ngan pakhat a hme hlei sarihnak ah a chimmi cu Arabia thisa ah Pathian nih kum thum chung a rian ṭuan khawhnak ding caah Paul kha Pathian nih training a pek. Timhtuahnak a pek. Timhlamhnak season ah Bawipa nih a hruai. Cu bantuk Jesuh Khrih zong kha ti kum 30 le a cheu tiang kha kum thum chung rian ṭuan ding ah ti kum 30 le a cheu chung hrawng tiang kha Pathian nih timhtuahnak caan a pek. Cu bantuk in nangmah zong Pathian nih hmailei i an ser hnawh chan Pathian tehte ṭha na si khawhnak ding caah Pathian sunparnak a pe khotu na si khawhnak ding caah Pathian caah lamkaltu ṭha na si khawhnak ding caah cu lawng zong si loin na chungkhar, na fale midang zultu, cawnpiak khotu, hmaisa khotu, ṭhihruai khotu na si khawhnak ding caah khin Pathian nih zeitin prepare timhlamhnak an pek lai. An timhtuahter lai. Kha season chungah an luhter lai. Hika season chungah an luhter lio hi na nuncan ziaza ai thleng cuahmah lai. Amen. Hallelujah. Na nun hlun Bawipa nih a hloh cuahmah lai i Khrih character, Khrih a ziaza kha Thiang Thlarau theipar kha zeitin si an pek cuahmah lai. Tlai kho ding in Bawipa nih an hruai cuahmah lai. Cun na sining ai thleng cuahmah lai. Kum khat hnu kum khat in na sining na dirhmun Bawipa nih a thlen cuahmah lai. Tahchunhnak ah na rian na rian zong an ṭhialter men lai. Tahchunhnak ah hawi zong an lakpiak men lai. Na duhmi zong an lakpiak men lai. Ti tahchunhnak ah Khrihfabu zong nai ṭhial men lai. Tahchunhnak ah na umnak khua zong kha zei si inn nai ṭhial kho men. Pathian nih na nuncan ziaza kha an remh. Na pawngkam zong kha zei si an remh cuahmah lai. Na hawinu na hawipa zong an thleng kho men. Na ngeihmi thilri zei kan ti lai Pathian nih amah duhning in na nun khawhnak ding caah na ngeihmi thilri na fuammi zong kha zei si na activity zong kha seh an thlenpiak khawh men. Rawl zong nulh bal lomi rawl ulhnak zongah nai thok kho men. Bible na rel bal lomi thla zong a cam tuk bal lomi thlacamnak rawl zei si Bible relnak lei zongah Pathian nih na tuahmi kha zei si an thlen an thlen cuahmah lai. Cu lawng zong si loin Pathian nawlngeihnak chungah hin Bawipa nih an luhpi cuahmah lai. Ti a bia a duhnak an cawnpiak cuahmah lai. Zeicahti si ahcun Pathian nih an timhlamh lio a si caah an thehmi tampi um lai. Na angki a hnawmmi, a hlunmi kha zeitin si an lakpiak, an phoih cuahmah lai i angki thar Bawipa nih an pek cuahmah lai. Na ruahnak a hlunmi kha zeitin si Pathian nih an lakpiak cuahmah lai i ruahnak thar, vision thar, ti saduhthahmi thar Bawipa nih na nunnak zongah an chiahpiak cuahmah lai. Cucaah cun level 1 a simi season of preparation timhtuahnak caan ah hin Pathian fal a simi paohpaoh hi Bawipa nih kan nun an kan thlen, an kan cawnpiak. Amen. Bawipa nih sunparnak co seh. Question nan hal khawh men. Zeicah dah biaknak minung tampi ka hrin ṭhan ko ai ti nain an nuncaan ya amah ning peng a si ko ṭung nan ti khawh men. No, a si lo. Anmah ningcang peng a si ahcun kan chim hna lai. A fiangmi cu an hrin ṭhan lo caah a si. Biaknak ah an far tuk ko lai. Um, lenglei in an ṭha tuk ko lai. Cun rian zong an ṭuan kho tuk ko lai nain, min ṭhatnak zong an hmu len ko lai nain, degree zong an ngei ko lai nain, Pathian fa taktak chiti thuhmi an si lo ahcun timhlamhnak chungah Bawipa nih a hruai hna lai lo. Cucaah cun an nun anmah ning peng a simi hna cu a fiangmi cu Pathian nih a kawh lomi hna, Pathian nih Thiang Thlarau a toih lomi hna, That is Pathian fa a si lomi hna kha an si. Biaknak chung um paoh hi kan chimh hna Pathian fa si si lo maw? Biaknak chung ummi paoh hi hrin ṭhan a si lo. Thiang Thlarau co a si lo. Cucaah cun anmah ning peng an si i atu bantuk in Thiang Thlarau nih Cawnpiaknak, chimhhrinnak, timhtuahnak chungah level one an luh lo ahcun Pathian nih a kawh hna lo caah a si timi kha fiang tein hmuh khawh a si. Cucaah hi lio caan ah hin thazaang pek kan duhmi cu thil fa tete na nunnak ai thlen cuahmah lio ah hin zei kan ti lai uh, biapi loin um kha si loin na nunnak ai thlen cuahmah lio ah hin a biapi tuk in na chiah lai. Zechariah a ngan dal li a hme pahra cun ka si thil fa tete hi zeirel lo in um hlah tiah a ti. Cucaah na nunnak ah thlennak, timhtuahnak, thil fa tete bantuk zong ai thlen cuahmah ah hin uh, zei ka ti lai zeirel lo in na um lai lo. Bawipa cawnpiaknak a si ahcun thil fate zong hi a sunglawi tukmi a si. Thil fate zong hi Pathian nih thlen ding ah an rak cawnpiak khawh. Hmm. Midang nih zei an rel lomi thil fate kha Pathian nih nangmah caah thlen ding ah a biapi tukmi ah a rak chiah khawh. Midang nih zei ah an rel lomi nangmah ca thil fate kha Pathian nih nangmah caah a sunglawi tukmi a rimhmuimi raithawinak ah Bawipa nih an cohlan piak khawh. Mah ca cun nangmah le Pathian karlak i timhtuahnak, cawnpiaknak ti Pathian nih an hruainak level one preparation an tuah lio ah hin zei bantuk na nunnak ah thil fa a si bak thil nganpi si bak zeirel lo in um lai lo. Khakhat kha na sin thlen duhnak na ngei lai. Cawn duhnak na ngei lai. Bawipa caah Bawipa nih a ka cawnpiak. Bawipa nih a ka ser lio a si. Bawipa nih hi thil fate hi a duh lomi a si timi kha na ngeih lai. Tahchunhnak ah zei kan ti lai? CND kal hna a si kho mu thil fate nan ruat mu Lai miphun Lai miphun pek kan si ko cu right Lai miphun pek kan si kan kal awk si natin Pathian nih an kawh ahcun Pathian fa na si ahcun thlen an duh ahcun kha bantuk zong ah zei si an kal tal lomi kha a um lai. Cucaah cun midang nih an kal cio timi nak nangmah na caah zei na si timi kha a biapi tuk. Amen. Cucaah cun na chuah khawh lo dingmi, na kal khawh lo dingmi, na thurhnawmh dingmi thil, thil fate a si zongah Pathian le nangmah caah thil nganpi an si timi kha na philh lai lo. Hallelujah. Zeicaah mi Pathian i kawhmi minung le kawh lomi minung cu kan i khat lo. Amen. Pathian i thimmi minung le thim lomi minung cu kan i khat lo. Tahchunhnak ah hika hin sianginn a kaimi le kai lomi cu kan i khat lo cu. Nan fale siang a kaimi cu zeidah an ngei? Sianginn ah an cawnmi thil tampi um. Assignment homework tampi an ngei. Carel ding an ngei, catuah ding an ngei. Zei si leng ah activity an ngei nan fale khi mu. Natin nangmah cu siang na kai lo caah teacher zong na ngei lo. Homework zong na ngei lo, assignment zong na ngei lo. Ti leng ah activity zong na ngei lo. Na fale siang a kaimi hna nangmah cu na na khah lonak cu siang a kai ma kai lomi na na dannak ding caah si. Cu bantuk in Pathian nih kawhmi hna le thimmi hna le Pathian fale a simi hna le Pathian a kawh lomi hna cu kan activity ai khat lo. Kan nuncan ai khat lo, kan tuah ning ai khat lo. Pathian nih an kan fial ning ai khat lo. Pathian nih an kan duh piak ning ai khat lo. Cu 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 ahcun biaknak minung nih an tuahmi paoh na dawi ahcun Pathian nih level one i timhtuahnak hi tampi na nganh lai. Pathian nih zeidah ṭheh an duh, zeidah kaltakter an duh, na nunnak ah zeidah a duh lomi si ṭha tein kawl khawh nai zuam lai. Na hmurka zong a si kho, na nunnak zong a si kho, na tuahmi na rian zong a si kho, puai zong ah a si kho, midang inn zong a si kho, na hawikom zong ah an si kho. Pathian nih an ṭheh cuahmah, an thlen cuahmah, an sersiam cuahmah lio caan ah hin nangmah zong nih zei si? Ka pa, um sertu na si. Na duh bang ka ser ko ti kha a biapi tuk. Authority Pathian sinah nawlngeihnak na nun nawlngeihnak kha zei si na pek a biapi tuk. Thiang Thlarau ka nunnak hi na kut cungah ka chia. Amen. Nangmah duh bang in rak ka ser. Ka nun hi keimah tein hruai hlah ning. Keimah tein a uk hlah ning. Keimah te a sersiam hlah ning. Sama ka nun sersiamtu dingah nangmah cu nawl kan pek. Ka nun thlengtu dingah nangmah cu nawl kan pek. Sama na duh lomi ka nunnak ah ummi vialte hi rak ka khang dih, rak ka lak piak dih. Ka duh keimah nih taksa le in ka harh tukmi thil si zongah ka duh tukmi thil an si zongah nangmah caah dawn khantu an si ahcun sama Nangmah nih sersiamnak ding caah dawnkhantu a si ahcun a hram in ka phukpiak dih ti kha a biapi tuk. Amah nawlngeihnak na pek a biapi tuk. Amen. Hika zawn ah hin Pathian fale nih tampi nan tlawtmi cu mat cu si. Zeicah Bawipa nih level one ah a sianginn ah an kaiter hna nain good good student nan si lo ka chimh hna. Mu siangngakchia ṭha nan si lo. Mi tampi Pathian nih Thiang Thlarau a toih hna i fa sinak a pek hna i a auh hna. Mu trainings a pek hna. Level 1. A sianginn ah a kaiter hna, a cawnpiak hna, a ṭheh hna i an duh lo. Cucaah an taksa duhnak tampi thuk tuk cungah a kal cangmi an siang lo. Pakhat pa nih capo bantukin a rak chim balmi cu capo bantuk a chim bal nain khi a poih lak ka duhmi te um. Mirang hi ka zoh hna i ti Mirang tam deuh hi Mirang hi a ti tikah mu zum lo tu pawl khi mu vawlei i nuamhnak a duhmi pawl khi an an no lio ah hin duh tawk in an ri an ei nungak an ngei sualnak tampi an tuah a ti. Mino an si lio ah hin vawlei i ummi vialte hi an tongh dih mu. Vawlei i tuah awk vialte an tuah dih le ti an tar hnu ah hin biakinn an phan ti. An upat hnu ah biakinn an phan. An thih hlan ah Jesuh Khrih an fu a ti. Mino an si lio ahcun chawva an kawl, vawlei nuamhnak nu ti bantuk kha an tuah an tuah le an thih lai an tar lai tu ah hin Pathian an kawl. Cu bantuk cun keimah zong mino tein Pathian duhnak ka theih ahcun a pam tuk tiah a ti. Hi tluk vawlei nomh a nuammi, din ei awk a tammi, tiin nomhnak thilri a tammi ka nun chungah ka tuah ta lo ahcun ti a pam tuk. Vawlei ka chuah hnawh chen, vawlei i minung ka si hnawh chen kai sungh tuk tiah a rak ti tawn. Cucaah cun ka duhmi paoh ka tuah lai. Khukal paoh ka kal lai i ka upat tikah, ka tar tikah, a si biakinn ka fuh lai i Pathian ka kawl te ko lai i ka thlarau cu i him te ko lai tiah capo biatak in a rak ti. Cucu amah cu ai biatak mi si mu. Cucu lak ka duhmi cu zei a si ti si ahcun Pathian fale hna hi Pathian nih a kawh ko hna nain a sianginn ah a chiah ko hna nain vawlei nuamhnak duh ruangah ti mino sinak ruangah vawlei ah thil tuah ding mi tampi puai ei din ei ti bantuk ah khan zei si minung tampi sianginn in an zaam ti an hrokhrawl thlarau ram i sianginn in an hrokhrawl kan ti lai sianginn pung hmanh an kai duh ti lo cawnpiakmi thiang thlarau nih a cawnpiakmi hna assignment a pekmi hna homework a pekmi hna kha zei si an tuah duh ti lo vawlei nuamhnak ah an tlu vawlei thil ah an kal Pathian an ti pah vawlei lei ah zei si an duhmi an tuah pah tikah zeitik hmanh ah kha level one khan an awng kho lo Kha level one in Thiang Thlarau nih a cawnpiak duh tuk hna nain anmah nih cawnpiaktu Thiang Thlarau kha nawl an pe lo. Anmah duh ning in an nun kha an hman. Anmah duh ning in an nun kha an uk caah zeitin thlarau lei ah level one ah an tang peng. Level 3 kan nei. Level 3 kan nei. Mi tampi level 3 an phak khawh lonak cu level 1 ah mi tampi an sung. Cucaah cun level 1 thlarau ram ah na awl hlan lo paoh cu zeitik hmanh ah level 2 an cawnpiak lai lo. Cu bantuk level 2 na tei lo ahcun zeitik hmanh ah level 3 ah Bawipa nih an kalpi lai lo. Atu biaknak minung tampi hi Pathian fale minung tampi hi kha level 1 ah cu si kum tampi a sungmi mu ai nolhmi mu a fawinak in Lailei ahcun tanghra phit tikah a nolh peng a si cu mu tanghra vui thum vui le vui hra an nolh ti bantuk khin level 1 hi a vui zaza in mi tampi hi an nolh chung cang an upat tiang hi mi tampi hi level 1 ah hin an nolh peng an kai kho lo zeicah zei nih dah level 1 hi an on khawh lo ti si ahcun vawlei taksa duhnak a si vawlei nuamhnak an kaltak khawh lo caah a si cu lawng zong si loin an nun kha an nun nawlngeitu kha Thiang Thlarau an pek lo caah a si Bawipa an ti nain ti Bawipa an ti ko nain Pathian kan zumh an ti ko nain sersiamtu nawlngeitu ah Thiang Thlarau kha si an chan duh lo anmah duh ning in anmah duh ning in an chim an kal tik caah level 1 zeitik hmanh ah an ong kho lo cucun cucaah cun thlarau ram ah na ṭhan khawh lomi khi thlarau ram ah dawnkhantu tampi na ngeih i zeitluk in na nun nih a duh hmanh ah na taksa nih a tuah khawh lonak cu Thiang Thlarau sertu nawlngei nawlngeitu ah na pek lo caah a si. Vawlei nuamhnak na hlawt duh lo caah a si. Taksa nuamhnak na hlawt duh lo caah a si. Mi nih an tuah cio ko, sama? Mi nih an ti cio ko. An chim cio ko, an kal cio ko. Tiah zeiti si minung zoh in minung tampi an kal caah thlarau lei ah an ṭhang kho lo. Cucaah cun hi bantuk vialte hi level 1 nan awn khawhnak ding caah zeiti si Bawipa nih hlonh an fialmi hna. Bawipa nih a duh lomi thil, thil fate si zongah Bawipa nih a ṭha lo a timi thil, Bible ca le Jesuh Khrih nih an cawnpiakmi, zultu hna nih an cawnpiakmi, hihi cu Bawipa nih a duh lo tiah a timi cu ti hihi cu muihnak lei ah a ka kalpitu a si, ka nun a ka hrawktu a si tiah a simi paoh cu zei si na cast off dih, na ṭheh dih, na hlot i na pum kha zei si na thianh kha level one ah a biapi tuk timi kha tuzan ah thazaang pek kan duh. Level 2 nak level 2 cu zei si ti si ahcun Mara holh cun season of testing an ti. Level 2 cu level 1 nak in a sang deuh. Level 1 nak in level 2 cu thlarau ram ah a sang deuh. Cucu testing, testnak season a si. Hneksaknak season a si. Level 1 na awn bak in Pathian nih level 2 ah an kalpi lai. An hneksak zungzal lai. An thet zungzal lai. Amen. Thla na cam lai i rawl na ul zungzal lai nain Pathian aw hna na thei lai lo. Thla na cam lai lai nain Pathian nih kan ti lai duhnak han na thei kho lai lo. Pathian nih an hneksak. Pathian he ai hlat tukmi khi na lo lai. Na chungkhar ca thla na cam lai. Na chungkhar na pasal ca maw, na nupi ca maw, na fale ca maw, thla na cam tuk lai nain kum kum in Bawipa rianṭuannak, Bawipa thil ti khawhnak na nunnak ah a rak lang lai lo. Pathian nih hin aw ka thlacamnak a thei rua lo maw? Pathian nih ka rawl ulhnak a thei rua lo maw? Pathian nih ka rianṭuannak a thei rua lo maw? Pathian nih ka chawva ka pekmi zong hi a ka hmuhpiak rua lo maw? Pathian nih ka mitthli zong hi a ka hmuhpiak lo maw? Zeicahdah ka keimah ah siseh, ka nupi, ka pasal, ka fale ah siseh, ka rian ah siseh, hi tluk in ka rei a theih hnga? Bawipa rianṭuannak a langh hnga lo ti khi caan tampi khua na ruah caan um lai. Aw ka kal ning hi ka piang sual taktak maw? Ka kal ning hi kai palh maw? Ya midang hi an tluan ko ṭung si maw? Midang nun khi a tluan ko ṭung ya ka nun hi a tluan hnga lo. Ya midang khi khi zei dah si lai? Zeihmanh an ton ṭung lo. Keimah hi harsatnak, zawtfahnak le pakhat khat hi ka ton zungzal hnga. Ka innchungkhar ah keimah hi ya zei kan ti lai? Hremnak, fahnak, ngaihchiatnak chungin ka luh zungzal hnga na ti lio caan kha a rak um lai. Ka kha Bawipa nih an test ta si. Level 2 nak season of testing ah Pathian nih tinṭan an pek lio caan si. Pathian nih an cawnpiak lio caan si. Hi lio caan ah hin stress a fawi te. No. Depression nga a fawi te. Hi lio caan hin Bawipa nih a ka hlat tuk rua te khin na rak ruah caan zong a um men lai. Zeicah Bawipa nih an hneksak mi si. An hneksak i an test mi lio khan a si caah a si. Hi testnak season ahcun zeidah na nunnak a um lai ti si ahcun an testnak lio ah hin na thlarau in a rak na rak ṭhawng tuk lai. Taksa lei in na der tuk lai nain thlarau ram lei ah na ṭhawng tuk lai. Na thei men lai lo. Taksa ram ah na chambau tuk lai nain taksa ram ah na derthawm tuk lai nain na thlarau chung lei kha cu si Pathian lawng te na rak ṭan ta caah khan na thlarau a rak ṭhawng cuahmah. Amen. Hallelujah. Cucu mi tampi nih nan hmuh khawh lomi cu si. Pathian nih an ser lio inn ser bantukin zei si a tungpi a thlak cang caah hin vam inn cung phu sama zei si herhmi vialte Bawipa nih inn bantukin an khenh cuahmah lio tlakrawh bantukin an rawh cuahmah lio caan kha a si. Zohhmanh u Joseph kha season 2 nak ah a luhnak kan chim hna lai. Season 1 nak cu Joseph cu Pathian nih vision a pek. Season 2 nak ah cun Pathian nih zei si a unau bak nih zei si an rawi. A chuahpi unau bak nih Joseph an rawi. Cun sal ah a tang. Thonginn ah a tla. Genesis a ngan 37 nak. Khakha Joseph i Pathian nih testing, season of testing a hneksak lio caan a si. Nain Bawipa nih a umpi zungzal. Hallelujah. Nangmah zong Bawipa nih an test lai. Na hawikom ṭhabik zong nih an rawi caan a um men lai. Harnak phun tampi ah na tlak caan um lai. Ngaihchiatnak tampi na ton caan a um lai. Problem tampi na chungkhar ah a um caan um lai. Zawtfahnak tampi na intuar caan a um lai. Rian kong ah siseh, nai chuih pahmi tampi a um lai. Thla na cammi na saduhthahmi Pathian aw Bawipa nih an leh lo caan kum tampi a um lai. Ka kha Bawipa nih an umpi zungzal ko. Amen. Bawipa na kawh lengmang caah Pathian nih an umpi zungzal ko. Pathian lei ah na ruahnak na thinlung na pek caah Pathian nih an umpi zungzal ko. Bawipa nai bochan na hngatchan caah Bawipa nih an umpi zungzal ko. Asinain Bawipa nih an let lai lo. Bawipa na sinah ai langh lai lo. Zei zeicaah Bawipa nih an hneksakmi cu si. Amen. Joseph zong ka zoh thonginn tiang a tla. Bawipa nih a umpi ve. Nain Pathian nih a chuah maw? Chuah hlah. Pathian nih Pathian nih a nunnak ah zei kan ti lai thong in a tlak lio Bawipa ṭhawnnak a rak lang lo. Nangmah zong Bawipa nih an umpi lai nain Pathian rianṭuannak, Pathian thil ti khawhnak na nunnak ah a rak lang lai lo. Cucaah cun innchung ah a rethei tuk lai. Hi lio caan hi na rethei tuk lio caan a si lai. Zeicah? Hneksak test timi cu zumtu nun ah a fak bikmi a si. Mitthli he nai chiah caan tam, zan khua na dei caan tampi um lai. Khrihfabu rian na ṭuan zongah a si maw an rawitu, an dotu tampi na ton lio caan a si lai. A ka daw ko ruan na timi hna zong nih a thli tein an na hnu lei in zei an hlawt caan, an na pheu caan um lai. Anmah nih khin an ka bawmh ko lai na ti zongah zei si anmah lila kha na caah na ral an si caan um lai. Vawlei na zoh ah a pit lai, van na zoh ah a sang lai. Na thinlung ah hin kehkuainak ti minung na zoh hna ah mi hmai khah lo ti bantuk mu. Mi hmai khah lo ti bantuk, ningzah ti bantuk, mi a phuhrunnak ti bantuk. Ya, ruah ulh peng ko nain, thla a cam ko nain, tette a khang, hallelujah, amen, a lam nain, ya a chungkhal a nun khi mi nih an doh caan, an ṭhuat caan tampi um lai. Hihi season 2 na kal lio si timi kha philh hlah. Amen. Lungdongh ding a si lo. Hi lio caan hi Bawipa nih mi tampi hi a kum kum in an kan cawnpiak tawn. Hi lio caan a har bikmi a si i minung tampi nih an chuahtak. Hi lio caan i a har bikmi a si. Minung tampi nih Jesuh kan nih zul kho loin Judah Iskariot bantukin zei si Jesuh a hlawmi tampi an um. Rawl an ul ko, thla an cam ko, Bawipa rian an ṭuan ko, cun Pathian lei an kawl ko nain Pathian lehrulhnak an nunnak ah ai langh lo tikah Pathian ṭhawnnak an nunnak ah ai langh lo tikah khin ah Pathian hi a um taktak maw ti Pathian hi a um taktak maw timi doubt kha Satan nih a tukforh cang hna. Cun mi in pressure tam tuk tikah Khrihfabu in pressure tam, unau in pressure tam, chungkhat in pressure tam, hawikom in pressure a tam tuk tikah an phor kho lo. Cu tikah oh Bawipa nih hi chungin a ka hruainak nakin hmailei ka kal ahcun ka rawk lai, hmailei ka kal ahcun ka mualpho lai, hmailei ka kal ahcun zei si ka tuah kho lai lo, ka zumhnak nih a phan lo tiin hnulei a tolhmi minung duhnak in a kalmi an tampi ṭhan. Mipi duhnak in a zuangmi an tampi ṭhan. Minung nih a ṭha an ti ning in zei si hnulei ah ai tawtmi an tampi ṭhan. Hi zawn ah hin minung tampi nih Pathian an hlawt. Atu Mirang zong ah hin Atheist an tam tuknak cu hi ruangah hin a si. Mirang i atu ah zumlotu an tam tuknak Khrihfa in Khrihfa lo Muslim ah ai ṭhialmi ti bantuk biaknak dang ah a kalmi tampi an ca kan rel tikah an nun ah fiang te kan hmuhmi cu atu bantuk in thil an ton caah an si. Accident an tong, harnak an tong, ngaihchiatnak an tong, mitthli tlaknak an tong. Bawipa sinah thla an cam. Bawipa sinah rian Pathian rian ṭuan an si. Pathian rian ṭuannak an nunnak ah aa lak lo tikah Bawipa a um lo. Bawipa nih kan thlacamnak a thei lo. Kannih cu Bawipa nih kan chungkhar ah Bawipa nih kannih cu an kan umpi lo tiah lungdong in Satan tukforhnak a ṭhawn tuk caah khan Pathian a hlawmi tampi an um. Zeicahdah Pathian a nung ko ahcun ziah accident hi a ka tonter, ke loin a ka chiah, kut loin a ka chiah, ya pum tlamtling loin ka um ti bantuk kha question tampi doubt zumh lonak tampi Satan nih an nunnak ah rian a ṭuan tikah zei a si? Mi tampi nih Pathian training pekmi, Pathian season 2 ah a kalpimi hna hi, a hneksakmi hna hi mi tampi nih an tei kho lo, an awng lo. Hi lawng si loin. Pathian minung timi hna zong pastor tampi zong an sung. Evangelist tampi zong an sung. Hi lio caan ah hin biaknak i hruaitu kan timi hna zong no Pathian nih a hman cuahmah mi hna nan timi hna zong mu Pathian nih a umpi ko hna nan timi hna zong Bible ca a duh biakinn ah hin kan bochan ko nan timi hna zong mi tampi hi season 2 ah hin an sung. Cucaah cun anmah kheng tein an sa ṭhan lengmang. Ani hi ani hi thlarau le a ṭhawng ko rua. Sama ah Bawipa ai bochan bak Bawipa a duh bak ko nan ti ko hna nain pressure tam tuk tikah sama Khrihfabu zong te si mipi duhnak lila in caan sau biatak an chim biatak an ṭuan Bawipa nih a fialmi hna an tuah ko nain Pathian rianṭuannak an nunnak ah an hmuh lo tikah zei si minung duhnak a si ko seh mi he vai sik len mi he vai rem lo mi nih doh len nak cha cun dai te um ko ning ti kha zei si an chim tu um la dai te um a ṭha deuh zeihmanh ka tuah zongah ka tuah kho lo ka chim zongah an ngai lo sama rian ka tuah len zongah zeihmanh a phi um lo Cu nak cha cun dai tein holh lo tein rian ṭuan lo tein um ko ding ti khi thinlung ah Satan tukforhnak a ra tawn. Khakha season 2 ah hin tei bak ding a si. Kha na tei ahcun hi ka na tei ahcun season 3 Bawipa nih an hruai lai. Amen. Peter kuatkhatnak a ngan pakhat a hme pasarih ah nak ah hin a timi cu sui le ngun hmanh kha hneksak an si ti cu. Amen. Sui le ngun hmanh hi an sit na sit lo meiphu ah hneksak an si tiah a ti. Zohhmanh sui, sui kha mei chungah hneksak a si tikah a sui sinak a tlau maw tlau hlah. A rawk maw rawk hlah. Zeicah? Mei nih sui a hrawk lo. Mei tu nih hin sui sinak zei a si a tak kha a langhter. Amen. Cucaah cun Pathian an hneksak tikah an hrawk lai lo kan chimh. Pathian nih an test tikah hin na rawk lai lo. Pathian nih an test i an hneksak cu va rawk seh tinak lungput a si lo. Maw? Mual, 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 mualpho seh tinak zong a si lo. Pathian nih an hneksaknak hi hmailei kal kho hlah seh ti zong a si lo. Zei si Pathian fa sinak tu kha lang seh. A ka zumhnak tu hi ṭhawng seh. Keimah a ka duhnak, a ka tlaihchannak fek seh. Pathian fa taktak na sinak kha zei si a sik kha mi nih hmu hna seh. Pathian nih na chunglei kha zei si leng ah lang seh ti kha Bawipa nih an chuahmi cu si. Na chunglei nun kha leng ah zei si an langhtermi tu kha kha mi tampi nih hmu hna seh. Pathian nih zei kan ti lai kha a langh kha an duh piak. Cu lawng si loin Job kha no Job a ngan pakhat a hme pahnih a si Job cu Pathian nih harsatnak tampi a nunnak ah a onhnak cu zei si zumh awk a tlak ma tlak lo. Ka ca keimah hi a ka daw ma daw lo. Mu. Keimah hi a ka zum a zum lo timi Pathian nih kha a chunglei thinlung kha amah lawng si lo Satan zong nih hngal seh law si mi zong nih hngal hna seh tiah Pathian nih a duh caah Job zong kha hneksaknak ah a test i fak tuk in a hneksak. Kha lio caan ah zoh hmanh law a nupi lila nih dakaw na Pathian hlaw cang tiah a tukforh cu. Kha bantuk in nangmah zong Bawipa nih an hneksak ahcun fahnak tampi na tuan tikah hin Pathian duhnak in kal duh hlah. Zei si minung tampi duhnak in kal ko. Hi na lam hi cu hlaw ko. Hi na nun ning hi cu zohhmanh u a ṭha lo hi cawnpiaktu tampi a ra lai. Minung tampi Satan nih an thlahpiak hna lai. Pathian na hlawtnak ding caah, Pathian duhnak na zulh khawh lonak ding caah minung tampi tukforhtu an ra lai. Zohhmanh law, Jesuh Khrih zong Matthai ngan pali ah zei si a paw ṭam tuk i zei si Satan nih a rai changreu center tiah a ti. Lung kha changreu center tiah a ti. Pathian nih ni 40 thisa-ram ah Pathian nih an hneksak. Pathian nih a fapa a rian ṭuan khotu sinak ding caah zei si a nun ai ṭhet. Hneksaknak, harsatnak chungah tak zei si Bawipa nih a hruai. Jeim a ngan pakhat a hme pahnih pali ahcun testnak hneksaknak nih hin intuar khawhnak a chuahpi ti. Kha intuar khawhnak nan ngeih ahcun nutling patling sinak an pek hna lai tiah a ti. Cucaah cun Pathian an hneksak duhnak cu vawlei ah na ton dingmi Satan tukforhnak phunkip vialte cu a si na intuar khawhnak ding caah na phorh khawhnak ding caah a si. Jesuh Khrih nih vailam cungah a nunnak a pek tikah ti an hrem tikah vailam ai phorh tikah a rit tuk. Asinain kha thih a fak bikmi thihnak kha zeitin a si a intuar khawh i nangmah le keimah caah a rian ai lim bantukin Pathian nih an hneksaknak cu Pathian nih an serhnawhchan na tuah khawhnak ding ca le na phawt khawhnak ding ca le na kalpi khawhnak ding ca hin Pathian nih an hneksakmi kha a si. Cucaah cun na thinlung put fiang tein a lang lai. Pathian nih mei in an test tikah na saduhthahmi na motive zei kan ti lai na lungput ziaza sining kha zei si mei nih a fehter cuahmah hna lai. Na zumhnak a fek cuahmah lai. Pathian na duhdawtnak a fek cuahmah lai. Naa tlaihmi a fek cuahmah lai. Na zumhnak zong zei si a ṭhawng cuahmah lai. Cu lawng hmanh si loin thlarau lei ah hin authority a ṭhawng cuahmah lai. Amen. Hihi zumtu tampi nih kan fial lomi cu si. Pathian hneksaknak kan luh tikah hin thlarau ram ah authority a sang. Pathian nih an hneksaknak kum a sau deuhdeuh ahcun a fiangmi cu a rian ṭuan ding a ngen deuhdeuh tinak a si. Pathian nih an hneksakmi a tawi deuh ahcun na rian ṭuan ding a fa deuh. Cun Pathian nih an hneksakmi a sau deuhdeuh ahcun zeiti na thlarau ram ah na ṭhawng deuhdeuh. Harsatnak ah na luh tuk ahcun na thlarau ram ah authority a ṭhawng deuh. Nain tawi deuh lawng an hneksak ahcun na thlarau ram ah na niam deuh ve. Cucaah cun Pathian nih an hneksaknak an testnak cu thlarau kan ti lai na thinlung na ziaza an sersiam lawng si loin thlarau ram ah zei si na thlarau a ṭhawng timi kha philh lo ding cu a si. Cucaah cun thazaang pek kan duhmi cu season 2 ah hin minung tampi nan um kho men. Laimi tampi ka zoh hna tikah Pathian lei kar a hlangmi hna hi season 2 ah tampi an um. No. An thlarau ram ka zoh tikah no, an thlarau ram ka check tikah hin an thlarau ram ka zoh tikah hin Pathian lei i rawl ulhmi Pathian a duh kan timi hna anih cu a hrin ṭhan a piangthar kan timi hna ka zoh hna tikah ti an thlarau ram ka check tikah khin season 2 ah minung tampi an um. Harsatnak tampi ah chungah an lut. Bawipa nih a test mi hna tampi an nun kha ka hmuh hna. Cucaah cun an ka siaherh tawn. Thlarau lai thlarau ram ah Bawipa nih a cawnpiak mi hna hi kan nun ah sernak tampi a ra tawn. Zeicah keimah zong kum tampi cawnpiak mi ka si caah a si. Keimah zong Pathian nih i season 2 ah hin kum sarih kum riat chung hi a ka cawnpiak. No. Kum sarih kum riat chung a ka cawnpiak. Hi kum sarih kum riat ah hin chawva ka bank ah hin 50 a um lo caan a tampi. Kan chimh hna. 50 um lo caan a tampi. Hi kum sarih kum riat ah hin chawva le in siseh, ti bill lei in siseh, khuasak lei in siseh, din einak kong ah siseh, siseh, khi pehtlaihnak kong ah siseh, Khrihfabu kong ah siseh, hawikom ah siseh, zei kan ti lai, harsa tuk in ka rak nung. Harsa tuk in ka rak nung. Kum sarih kum riat chung hi Pathian nih a ka lakpiak dih mu. Nu an si ah, hawikom an si ah, Pathian nih a ka lakpiak dih. Keimah pi lawng bak hi kum sarih kum riat chung hi a ummi ka si. Tukforhnak a tampi, Khrihfabu lei zong in, hawikom lei zong in, dohralhnak a tampi, a thangchiatnak a tampi, pheunak, hlawtnak a tampi, mi sinah kai tum lonak a tampi. Atu bantuk in mi hmai ah ka chuah lo tikah mi nih rem lonak a tampi. Atu bantuk Pathian nih puai kalnak a ka sinh lo tikah mi nih zei ti lai khi soiselnak a tampi. Kum sarih kum riat chung i Pathian nih season 2 ah hin fak tuk in a ka hruai ve tikah hin atu bantuk zumtu hna Pathian nih season 2 a hruaimi hna khi ka thinlung tein zawnruahnak khi a ra lengmang. Ka thinlung tein bawmh duhnak khi a ra lengmang. Ka thinlung te oh anmah khi kalpi hna ning law, anmah khi ṭhi hruai hna ning law, anmah khi thazaang pe hna ning law, anmah khi ka, ka nun in tehte kha ning law tampi season 2 ah hin tampi ka bawmh khawh hna la timi te khi ka nunnak ah sernak tampi Bawipa nih a ka pek. Cucaah cun tuzan i atutan i 2026 zong hmailei i atu bantuk Pathian nih rian a ka fialmi zong hi a tlangpi cu season 2 ah ummi minung hna tampi Bawipa nih chanchuah ding ah a si mu. Season 2 ah ummi thlarau lei an ṭhan khawhnak ding caah Pathian nih an tinhpiakmi hna an phak khawhnak ding caah thlarau lei in an ṭhan an khah khawhnak ding caah hin a bawmh cio. Ti pakhat le pakhat a bawmh cio, pakhat le pakhat thazaang a pek cio, pakhat le pakhat kan sin a hrawng in Pathian pennak chung i zei a sunparnak langhter kha Bawipa nih an kan timhpiakmi zong cu a si. Mah ca cun season 2 na um lio hi na lungdong bak hlah. Amen. Kum hra zong a si kho e. Ti kum 15 zong a si kho. Kum 20 zong a si kho. Pathian program kan thei kho lo. Mu. Pathian nih zeitik tiang na cawnpiak an duh. Zeitik tiang na theh an duh. Zeitik tiang na degree a za cang, a awng cang tiah Pathian nih mark an chiahmi te kha um. Nangmah le in na mark a si loin mu. Na standard kha nangmah le in tah si loin Pathian nih a chiahmi standard khan awn hau. Kawlram ahcun hmak hmak 40 ah awn a si timi standard a um. Kha hmak 40 na awn lo ah na phak lo ahcun sungh si ko. Nangmah tein a thiam tuk nai hmuh zongah, nangmah tein a ṭha tuk nai hmuh zongah hmak 40 na ngah lo ahcun sungh a si. Cu bantuk Pathian nih a tahmi te um mu. Season 2 Zeitik tiang dah kan hruai lai timi a khiahmi te a um. A tahmi te kha nangmah lei in ṭha ngai na tuah zongah nangmah tein kan ti lai. A za cang na ti zongah Pathian lei standard a chiahmi na til lo ahcun zeitik hmanh ah season 3 na phan kho lai lo. Season 2 an um peng lai. Hi hi season 2 i na tei lo ahcun season 3 na phak khawh lo ahcun Pathian nih an ser hnawhchan an tinhpiakmi kha fawi tein na ṭuan kho lai lo. Na nunnak ah Khrih tehte ṭhan a si kho lai lo. Pathian sunparnak na langhter kho lai lo. Mah caah season 2 ah hin zumhnak na ṭhawn hau. Season 2 ah cawnpiaktu na herh maw? Mentor na herh kan chimh hna. Season 2 ummi na si ahcun an bawmtu na herh. Thawngṭha tampi na ngeih. Atu bantukin thla an campiaktu maw? Atu bantukin thlarau le i an hruai khotu hau. Season 2 ahcun na komh dingmi hna zong hi pastor sawhsawh zong pastor sawhsawh ti bantuk evangelist ti bantuk zong zei kan ti lai thlarau minung a si lomi hna cu na pehtlaih hna lo ah ṭha. Cucaah thlarau lei thil an na cawnpiak khawh lai lo caah vawlei lei thil le vawlei lei thil le minung duhnak thil le lawngte an na cawnpiak lai caah na thlarau nih khakha cu si a ṭhannak bawmtu a rak si lai lo. Season 2 cu thlarau minung, thlarau lei i cawnpiaktu zumhnak kong a chimmi, ti atu bantuk thlarau lei ṭhannak kong a chimmi, thlarau lei i a hruaimi hna thawngṭha hi biatak tein na ngeih na ei lio caan a phan. Season 3 na phak hnu ahcun zei bantuk thawngṭha na ngeih zongah a poi lo. Zei bantuk minung he nai ton zongah a poi lo. Season 3 na phak cungah cun na mature cang lai i Minung tampi he nai tong kho cang lai. Minung tampi bia kha zei si na kham khawh cang lai. Minung tampi bia na intor khawh cang lai. Minung tampi bia kha zei si na tei khawh cang lai caah zei bantuk mi he nai ton, zei bantuk thawngtha na ngeih, zei bantuk sin na um zongah nangmah kha teitu na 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 si zungzal cang lai. Nangmah tu nih anmah kha zei si aw anih hi thlarau minung si, anih hi taksa minung si, anih thawngtha cu hi si, anih timi kha zei si thleidan khawhnak tu na ngei cang lai. Asinain season 2 ah cun kha bantuk thlarau lei ah na ṭhawn rih lo caah thlarau lei ah mature na si rih lo caah test liomi na si caah hin Bawipa zong rianṭuannak zong na nunnak ah a rak langh lai lo caah hin khakha nai kilven a hau. Nangmah lei zong in zei kan ti lai Pathian lei kar na hlan khawhnak ding zongah thlarau lei thil thlarau lei hna hi tampi na theih na ngeih hi a biapi tuk. Zeicaah test nak lio ah cun mi bia na ing kho lai lo mu kan chimh. Mi ngaihthiam zong na harh tuk la. Biatak chim na duh lai nain biatak na duh lai nain mah biatak na chimmi biatak na phuanmi kha an doh tikah nangmah nih na ing kho lai lo. Zecaah test lio season 2 lio ah na um lio caah a si. Cun ngaihthiam zong na duh lai na nain ngaihthiam na har tuk lai. Cun minung zong dawt na duh hna lai dawt na har tuk lai. Zecaah season 2 ah hneksak na si lio caan a si. Minung na zoh hna lai i biakinn pumh hna na fuam lo caan a tampi lai mu. Mi thawngṭha hna na ngeih an chimmi na zoh hna lai i an hmurka le an nunzia ai lawh lo ahcun na thin hung lai. Na ai puang lai. Praise and worship na zoh hna lai. Ti bantuk thawng na chimmi na zoh hna lai. Pathian Khrihfabu zongah hruaitu na zoh hna lai. An tuah ning le an nun, an sining ai cawh ṭhup ahcun zei kan ti lai. Na thinlung nih a chei ti lai lo. Na thin a har la. Kha bantuk kha si Bawipa nih an test lio, an hneksak lio caan si caah na thinlung chunglei mi zeidah na si timi kha zei si nai hngalh cuahmah lio caah si caah na re a thei tuk lai. Zeitiang na re a theih khawh la ti si ahcun nikhat ni in ningani tiang inn ah na ummi khi a caan ah Bawipa he na um lawng hin nai lawm deuh lai. Biakinn hna na van phak ah khin na re thei deuh lai maw kan chim. Mi lak hna na um ah khin na re thei deuh lai. Hawi sin hna na um ah khin na re thei deuh lai. Holh ṭhalo hna na theih ah khin na re thei deuh lai. Nangmah le Pathian lawng nan um ah hin a dam hna na dam deuh lai. A ṭhawng hna na ṭhawng deuh lai. Khakha Pathian nih season 2 an thet lio si caah hi lio cu rawl na ulh peng, thla na cam peng, thawngṭha na ngeih peng, Bible na rel peng, midang he nai hlat kha a biapi tuk. A si khawh lawng ahcun nangmah lawngpi in herh lo ahcun thawngṭha chimnak le thlacamnak a si lo ahcun mi inn zong va leng hlah, mi inn zong va chuak hlah. Thawngṭha chimnak le thlacamnak si lo ahcun mi lak zong va chuak hlah. Nangmah tein um law thlarau ram ah zei si an test mi teinak na hmuh cuahmah ko lai. Cucaah cun season 2 a awngmi cu season 2 teinak a hmumi cu zei si Bawipa nih an lawmhmi hna nan si maw? Bawipa nih nan cungah ai lawm i si. Job zong season 2 a tei caah Bawipa a cungah ai lawm. Amen. Job David zong season 2 a tei caah a cungah Bawipa ai lawm. Joseph zong season 2 a tei caah Bawipa a cungah ai lawm. Esther zong ti Esther zong Pathian minung hna Pathian thimmi hna tampi zoh hna law season 2 a awngmi an si hna caah Bawipa an cungah ai lawm. Nangmah zong Pathian fa na si caah season 2 Bawipa nih an hruai lio ah hin na awn ve khawhnak ding caah le na cungah Bawipa ai lawmh khawhnak ding caah hin Thiang Thlarau nih an hruai khawhnak ding caah hin na biapi tuk timi kha tuzaan ah thazaang pek kan duh. Keimah zong Bawipa zaangfahnak thawng in ti season 2 ah kum tampi a ka hruai i Thiang Thlarau bawmhnak thawng in teitu Khrih thawng in ti zeizong vialte ka tei khawh. Amen. Khrih thawng in zeizong vialte ka cungah a tlungmi ṭhatnak, ṭhatlonak, doralnak vialte Bawipa thawng in zei si teitu ka sinak cu Pathian Thiang Thlarau bawmhnak thawng in si. Amen. Minung tampi puai ti bantuk, vawlei ti bantuk, biaknak minung an nih an tuahmi vialte cu si ka hlawt dih. Nu siseh, zeizong vialte ka cut off dih. Bawipa lawnglawng ka zulh caah. Minung mi tampi nih a piang sual an ka ti ko, mi tampi nih a kal sual an ka ti ko, kan zoh te tawh lai cu ti. Kan zoh te tawh lai cu hmailei zeitin dah a kal lai. Minung tampi nih an ka ti. Anih kal dan hi cu a si lo eh. Hiti hin cun vawlei ah um ding si lo eh. Anih kal dan hi cu a khi minung sin zong ai tlum lo a ṭha lo eh. Tampi soiselnak thangchiatnak ka theih nain Pathian he kan umṭi ahcun zeitik hmanh ah ka tlau kho lo ka theih. Amen. Bawipa nih a ka hruai chungchung, Jesuh nih a ka umpi chungchung, Jesuh nih Thiang Thlarau nih a ka hruai chungchung tlau a ngah lo. Mi mit in kan tlau men lai ti, mi ruahnak in kan pial men lai. Mu vawlei thil in in kan i keih men lai lo. Asinain Pathian thinlung, Pathian hruainak, Pathian training ahcun teitu kan si zungzal timi kha tuzaan zongah thazaang pek kan duh hna. Season 2 a ummi nan lungdong hlah u. Mu Bawipa nih an hruai chung na lunglawm tein nawlngai tein mei chungah khanghmi ka si. Ti mei in khangh liomi ka si. A sunparnak ding caah timhtuah liomi ka si timi kha philh hlah u law tiah tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Season 2 nan awn cang ahcun a pathumnak ah season 3 Bawipa nih an hruai hna lai. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Season 3 cu manifestation an ti mu. Manifestation an ti. Season of appearing te zong an ti. Seasons of manifestation an ti. Langhnak, hmaichuahnak kha si cang. Amen. Bawipa nih season 2 ah teinak lam in an hruai lai i teinak na hmuh ahcun Bawipa nih hmai ah an chuahter cang lai. Amen. Bawipa nih mipi hmai ah an dirter cang lai. Bawipa nih a rian ṭuan dingah zeitin khau an khihmi kha rian an pek cang lai. Bawipa nih nih na thinlung chung te a chiahmi kha zeitin kha lam ah Bawipa nih an hruai cuahmah cang lai. Season 3 ah cun Pathian he hawikomhnak thukpi in nan ngei cuahmah cang lai. Pathian aw na theih cuahmah lai. Season 2 i Pathian aw na theih khawh lomi, na thlacam an leh lomi, caan na mitthli tlak in an hnawhpiak lomi ti Pathian Bawipa na ti nain season 2 ah rocar tuk in um lio caan ah khan cun season 3 ah cun Pathian nih an hnemh cuahmah cang lai. Amen. Season 3 ah cun na mitthli Bawipa nih an hnawhpiak cuahmah cang lai. Pathian aa rak lak cuahmah cang lai. Mang zong in an chawnh cang lai. Pathian bia na rel lai i a thawt tuk cang lai. Thla na cam lai, an thawt tuk cang lai. Rawl na ulh lai, na ṭhawng cuahmah cang lai. A bia na chim lai, ṭhawnnak na khat cuahmah cang lai. Pathian rian na ṭuan lai, na ṭhawng cuahmah cang lai. Season 3 ah cun Pathian caah tette ṭha na si cuahmah cang lai. Pathian caah sunparnak a pe khotu na nun na hman khawh cuahmah cang lai. Na inn chungah zei bantuk thil ra hmanh seh an dawn ti lai lo. Amen. Na inn chungah zei bantuk thil tlung hmanh seh, problem tam hmanh seh, Jesuh thawng in na tei zungzal cang lai. Mi nih an ṭhuat zongah, mi nih zeitluk in an ti len zongah zei a si, na ngaihthiam khawh cang hna lai. An ca thla na cam khawh cang lai. Thluachuah na pek khawh cang hna lai. Na let ti hna lai lo. Cucu season 3 nun mature thlarau lei ah a tling cangmi puitling nun ah Bawipa nih season 3 ah tinṭan an pek cang lai. Season 3 zongah cawn ding tampi a um. Mature timi hi a tling cang tinak si lo. Jesuh Khrih kan hmuh hlan tiang kan ṭhang lai. Jesuh Khrih kan hmuh hlan tiang thlarau ram ah kan ṭhang cuahmah lai. Season 3 ah cun mature dirhmun ah puitling dirhmun ah na dir cang nain puitling nun cawn ding a tam tuk ṭhiam. Amen. Dawtnak theitlai ding a tam tuk ṭhiam. Zumh awknak theitlai a tam tuk ṭhiam. Puitling nun hi puitling nun ah theitlai ding a tam tuk mu. Puitling nun ah hin rian ṭuan a tam tuk. Na laksawng hman ding a tam tuk. Pathian caah sacrifice na tuah ding a tam tuk lai. Puitling nun cu pek nun lawng te si cang lai. Puitling nun cu sunparnak nun lawng te si cang lai. Cucaah cun Joseph zong kha zoh hmanh u law season 3 ah cun ti Joseph cu hruaitu ah Bawipa nih a chiah cang. Mi zapi mangṭam chungah luatnak dingah rian a ṭuan cang. A busy tuk cang. No, Joseph cu mit zapi rian ṭuannak ding caah a busy mi a si cang. Cucaah cun thlarau minung hna cu kan tha a thut ding a si lo. Thlarau minung hna cu kan busy cang. Zeidah kan busy? Pathian rian tu ah kan busy. Pathian he hawikomhnak ah kan busy cang. Zeicah kanmah ca lawng si ti loin mi tampi nih thluachuah an co i mi tampi nih thlarau lei ah an ṭhan i mi tampi nih Pathian an hmuhnak ding caah zei si a rian a ṭuanmi a busy mi nun ah Bawipa nih an kan hruai cang. David hna kha zoh hmanh u. Ti season 2 a van tei i ti Season 3 nak ahcun siangpahrang dirhmun ah Bawipa nih a van chiah cang. Hallelujah. Vawlei siangpahrang ram uktu, siangpahrang lakah a ṭha bikmi, siangpahrang lakah a ram a ngan bikmi, siangpahrang lakah Pathian nih ka thinlung kengtu a timi pa, a ram vialte daihnak in uk khotu, a ram vialte a kauh khotu, a ṭhawngmi, ral vialte a tei khotu siangpahrang Pathian nih a chiah cang. Mi tampi cawmtu, mi tampi kilvengtu, mi tampi hruaitu ah Pathian nih David zong season 3 ah a chiah cang. Season 3 thutdan cungah a chiah nain zei si a tuan ding tampi um. A busy tuk mu. Cu bantuk in nangmah zong Bawipa nih season 3 ah an chiah cang ahcun a rian chungah tuan ding, thlacam ding, rawl ulh ding, a ram caah pek ding, ram le miphun caah maw a dangdang ah maw Bawipa nih zei si an fial cuahmah ko lai. Na hawi nu na hawi pa maw phone in maw a dangdang in maw thazaang pek ding, thlacam pek ding ti bantuk zei si na kut cungah rian tuan ding a ra cuahmah ko lai. Esther zong ti Pathian nih siangpahrang nupi ah season tarinak ah a van chiah le ti. Ni si a miphun ca rian ṭuan ding, a miphun ca khamh ding ah Esther zong rian ṭuan ai thok cang. Cun Cuti si. Job zong kha season 2 a van tei i Job zong season 2 a van tei cu Pathian a luxury in thluachuah a pek. A ngeihmi nakin a fale siseh, a chawva siseh Bawipa nih a karhter. Cucaah cun season 3 a phanmi hna cu Pathian nih a tete ṭha ah an ser cuahmah hna lai. Pathian nih a sunparnak langhnak ding nan nun a hman cuahmah lai. Season 3 a phanmi hna cu Bawipa nih rian ṭuan ding an pek cuahmah hna lai. Thlacam ding an pek cuahmah hna lai. Mi he mi mi kong ceihnak i phone chawnh si lo in ti thlarau lei kam ah thazaang a pe ding in nangmah nih na tonmi na hawinu na hawipa nih na Khrihfabu nih thazaang an lak ve nak ding ca tette khan ding an pek cuahmah cang lai. Season 3 cu tette khan ding tampi nan ngei lai. Cun thlacam ding tampi nan nan ngei lai. Fale cawnpiak ning, midang cawnpiak ning thawngṭha chim ding tampi, Pathian bia rel ding, Pathian bia, Pathian rian ṭuan ding tampi nan nunnak ah a ra cuahmah lai. Hihi season 3 ah Bawipa nih nan nunnak ah a langh cangmi cu a si. Season 3 ah cun zeidah na hmuh lai ti si ahcun a hmasa i ka chimmi Pathian nih an ser hnawh chan kha nan tlaih cang lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Joseph cu a ngakchiat tein mang a menh mu. Nain season 1, season 2 ah kha mang kha a tlinh lo. Season 3 nak ah cun siangpahrang dirhmun ah a dir a tling. Cucaah cun season 3 cu Pathian nih an ser hnawh chan kha na phan cang lai. Vawlei ah zeidah an tinhpiakmi kha lam ah na um cang lai. No, tahchunhnak ah pastor na si ahcun pastor dirhmun ah na dir cang lai. Evangelist na si ahcun evangelist dirhmun ah na dir cang lai. Mu leader na si ahcun leader dirhmun ah na dir cang lai. Ram le miphun ca thlacamtu bawmtu na si ahcun kha dirhmun ah an chiah cang lai. Chawva in rian tuan ding si ahcun chawva peknak in Bawipa in an hruai cang lai. Season 2 ahcun chawva peknak ding in Pathian nih chiti an thuh man ah tampi na pe kho lai lo. Natin season 3 ahcun Bawipa nih chawva innka an on piak lai i na rian a tlamtling lai i na kut thlua a chawh lai i pek khawhnak chawva le Pathian rian tuan khawhnak tampi an on piak lai. Season 3 cu na dirhmun naa theih cang lai. Rian tuan in na si zong Pathian nih zei rian dah an tinh piak naa theih cang lai. Zeidah na fuam, zeidah na duh, na thlarau nih zeidah hlam, zeidah na tuah ah dah Bawipa nih sunparnak a co i mi tampi nih thluachuah an co timi kha na tlaih khawh cang lai. Pathian nih an serhnawh chan cu philh lo dingmi cu Pathian nih sunparnak a co lai i pahnihnak ah mipi nih thluachuah an co lai. Hihi na rian taktak si na hngalh khawh lai. Natein na tuahmi rian ah Pathian nih sunparnak a co lo i midang zong nih thluachuah an copi lo ahcun khakha Bawipa nih an serhnawh chan a si lo timi kha fian khawh a si. Maw? Cucaah cun mi thazaang pe khotu, mi thluachuah a pe khotu, mi nih na nun an ei, mi nih na nun in thluachuah an co kha Bawipa nih season 3 in an chia i a tette ṭha si dingah, a sunparnak langhter dingah, zultu ser khawhnak dingah, amah thangṭhattu dingah Pathian nih na nun an hman cuahmah cang lai. Season 3 na kal deuh lai i innka an on piak cuahmah lai. Amen. Season 3 cu a biapi tuk. Pakhatnak ah season 3 na phak ahcun pakhatnak ah a biapi bikmi cu tuidor nun a si. Hallelujah. Tuidor nun a si. Season 3 nak ah a phanmi hna tuzan ah a biapi tukmi cu zeidah a si? Tuidor nun a si. Thlarau ram ah tuaidor nun a si. Season 3 na phak ruangah khin thlarau ram ah phawrhlawt ding a si lo. Cucu Pathian mit ah a biapi tuk. Season 3 na phak bak ah khin thlarau ram ah nai tuaidor ding a si. Keimah hi thlarau ram ah ka sang bik tiah hohmanh a ruah ding kan si lo. Amen. Kan theih lomi, kan hngalh lomi a tam tuk a um rih ti kha kan nunnak ah kan i chiah ding si. Zeitluk ni 40 vui li vui nga vui ruk na ulh zongah zeitluk thawngtha na chim cuahmah rawl na ulh cuahmah zeitluk Pathian nih an chawnh cuahmah vision an pek cuahmah thla na cawnpiak hna an dam vision na hmuh piak hna zongah ti Bawipa nih laksawng an pek ning rian na tuan na chawva a karh cuahmah na rum cuahmah zongah zei si thlarau ram ahcun nai tuai dor dot sin si. Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu season 3 a phanmi hna hi an tampi. Mi tampi an phan. Bawipa nih rian tampi a pek hna. Bawipa nih a cawisan hna. Evangelist an si ah, pastor an si ah, leader an si ah, chawva le in marum tampi Pathian nih thlua a chuah hna. Innchungkhar, chungkhar vanram tampi Pathian nih an chungkhar thlua a chuah. An rian, an chungkhar, an tuahmi ah Bawipa nih awngminnak tampi a pek hna. Minthannak tampi Bawipa nih a pek hna. Vawlei ah thil tuah khawhnak tampi on piak hna mu. Season 3 a phanmi tampi an um. Nain caan sau an kal lo. Cun Bawipa nih a thlak hna. Saul Pathian nih a thim si maw? Saul Pathian a thim nain Pathian nawl a ngeih lo caah mipi duhnak in a kal, a kal caah Pathian nih zeitin si season 3 sinak in a thlak. Bawipa a hmang ti lo. Pastor tampi, evangelist tampi Bawipa nih a hman lomi hna, Bawipa nih chiti a thuh ko hna nain ti zeicahdah a ṭhawnnak, a sunparnak, a aw, a duhnak an theih khawh lo ti si ahcun season 3 an luh ahhin phawrhlawtnak an ngei. Taksa duhnak ah an tla. Chawva ah an tla. Cucaah Pathian Thiang Thlarau nih Saul bantukin zei a rianṭuannak, a umpinak a kaltak hna. Zungzal nunnak cu zei an ngei ko. An kungteih kha zong an tuahmi rian cu an ṭuan ko nain Pathian ṭhawnnak ai lang lo maw? Pathian plan a si ti lo. Anmah duhning plan, anmah ruahning plan in Pathian rian tu kha an kalpi cang. Cucaah cun Pathian nih thlua a chuah lo. Cucaah cun season 3 a kaimi hna cu Pathian hmai ah tuaidornak lungput in Pathian duhnak in rianṭuan a biapi tak. Khrihfabu hna leader an i thim i nai phawrhlawt sual i Pathian nih an umpi i nangmah leader na van ṭuan bak in Khrihfabu hna a van ṭhangcho ti a van sersiam tikah aw keimah nih pei keimah hruaitu ka si ruangah keimah thlacamtu ka si ruangah mu keimah Khrihfabu ah kaiter ruangah pei Khrihfabu a ṭhancho hi na van ti bak ah khan khakha phawrhlawtnak si cang. Khakha caan sau na kal lai lo. Kum khat kum hnih na kal lai i kha bantuk na tei lo ahcun Bawipa ṭhawnnak nih an kaltak ko lai. Ṭuan cu na ṭuan ko lai. Ṭuan sawsawh cu na ṭuan ko lai nain na degree, na fimnak, na thilti khawhnak, na chawva hmai a chuah ahcun Pathian ṭhawnnak nih an kaltak lai. Cucaah cun season 3 a ummi hna, thlarau ram a ummi hna a biapi tukmi cu tuaidornak lungput in Pathian rian ṭuan hi a si. Cun kanmah le kanmah sunparnak a pek lo hi si. Amen. Pathian sunparnak pek peng a si. Bawipa thawng in ka tuah khawh. Bawipa thawng a si ee. Hi lio ah hin Satan a ra tawn lai mu. Satan a ra tawn lai i thangthatnak a ra tawn lai. Ah, nangmah na um caah nangmah hi thla na cam kho, nangmah thawng in eh, nangmah thawng na chim cu nangmah timi kha tampi a ra lai mu. Tukforhnak tampi a ra lai kha lio ah khan nangmah lei na leh ding cu keimah ruangah a si ti kha si loin Amen. Bawipa thawng in a si. Amen. Bawipa thawng in a si. Bawipa thawng in a si ee. Bawipa zaangfahnak thawng in a si ee. Nanmah wang thluachuah nan co cu kai lawm tuk ee ti kha nangmah lei nih na ka a chuakmi na lungput a chuakmi Bawipa thawng a si timi kha philh lo ding. Anmah lei in tette in khanmi kha a sualmi si lo. No. Anmah lei in na sinah lawmhnak an chimmi kha a sualmi si lo. Na thawngṭha ngeih ruangah thazaang ka la tuk timi an timi kha a ṭha. Cun nangmah nih thlarau le tampi nan kan cawm timi kha a ṭha. Cun nangmah nih hin ka nun tampi na ka sersiam timi kha a ṭha. Anmah lei i tette an khanmi, anmah lei an a thangṭhatmi, na, an, anmah lei i na sinah lawmhnak an chimmi kha a ṭha. Bawipa nih a duhmi a si. Mu, Bawipa nih a bawmh a duhmi a si. Bawipa nih a dirkamh a duhmi a si. Thazaang pek a duhmi a si. Pakhat le pakhat i thazaang a pe u an kan ti. Pathian nih mu, a dirkamh u an kan ti. A ṭha asinain nangmah lei thinlung kha na ven hau. Aw, an ka thangṭhatmi hi keimah thil ti khawhnak ruangah a si ti kha si loin Bawipa ruangah a si timi kha a si lai. Amen. Cucaah cun rawl na ulh deuhdeuh zongah, thla na cem deuhdeuh zongah, mi thazaang na pek hna i mi nih thazaang an lak deuhdeuh zongah nangmah na si lo timi kha philh lo ding. Amen. Rian a ṭuantu cu Bawipa a si timi philh lo ding. Khakha thlarau ram ah an tluk tawnnak cu maw cu si. Mu Bawipa nih khuaruahhar in a hman hna. Bawipa nih healing power zong a pek ko hna. Bawipa nih zei kan ti lai khuaruahhar a hman hna nain caan sau an kal lonak cu kha phawrhlawtnak te an ngeih caah Pathian sinah tuaidornak an pek lo caah le anmah le anmah sunparnak an i pek caah a si. Kan chimh hna season 3 ah a kalmi hna cu ṭha tein van ngai u. Mah le mah cungah aa cawi ding kan si lo. Amen. Mi nih an kan cawi ko lai. Bawipa nih mi a hman hna lai i an kan hlorh ko lai. Bawipa nih an kan hlorh dingmi kan si. Amen. Kan nih tu nih Bawipa sunparnak kan pek lai. Bawipa kan hlorh lai. Bawipa nih an kan hlorh lai. Bawipa tu nih a sunparnak an kan hrawmh lai. Amen. Bawipa nih midang zong a hman hna lai an kan cawi ko lai. Bawipa nih midang zong a hman hna lai thluachuah an kan pek ko lai. Bawipa nih midang zong a hman hna lai i thazaang kan pek ko lai. Kanmah tu nih cun Pathian hlorh in Pathian cawi kha kan rian. Pathian le minung nih cun an kan cawi lai, an kan hlorh lai mah anmah rian a si. Amen. Bawipa nih nih a tem innak an kan hrawmh bantukin a sunparnak zong an kan hrawmh. Amen. Season 1 ah, season 2 ah Pathian nih a tem innak fakpi an hrawmh cang hna lai. Cu bantukin season 3 ah Pathian nih a sunparnak, a thluachuahnak an hrawmh hna lai. Amen. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun a sunparnak an hrawmh lio ah, a thluachuah an hrawmh lio ah hin keimah timi ngeih lo kha a biapi taktak. Maw keimah nih ka tuah khawh timi a biapi kha tuah lo kha a biapi taktak. Bawipa thawng lawng te a si. Bawipa kai lawm. Tuaidor nun tein Pathian sinah thlacam, Pathian rian ṭuan, mi zong cawnpiak hna a biapi tuk. Cun pahnihnak ah Pathian nih a sunparnak a langhter lai caah tehte khaan ding a tampi lai. Thawngṭha chim ding a tampi lai. Mi thazaang peknak ding ding caah na nun kha tette in khanter lai. Na nun kha tette in khanter lai. Na nun kha a hman lai. Zeicah Bawipa nih na nun kha a hman cang cu. Na sining a hman cang, na hmurka a hman cang. A hlan in na rak tonmi vialte kha midang caah a hman cang. Hriamnam bantuk in Bawipa nih na nun kha an hman, na hmurka an hman, na tonmi vialte an hman. Maw na tet innak vialte hriamnam bantuk an hman. Khakha phawrhlawtnak a si lo. Tette na khanmi kha phawrhlawtnak si loin midang ca i thazaang Pathian nih pek a duh hna ca cu a si. Natein na lungput kha nai check lai. Bawipa sunparnak peknak ding caah pakhatnak pahnihnak ah hi nu hi pa hi a luatnak ding caah timi na lungput kha nai check lai. Silo i mi hna nih tette an khan i anih nu nih a tette khan i ṭha tuk. Natin nangmah nih keimah zong pei rawlkulh cu thla ka cam cu tette khan i ka nei ve ko cu ti i kha bantuk tette hna na khan mi piannak maw pakhat le pakhat thlarau ram a piannak hna i thawngtha hna chim tette hna khan ahcun khakha phawrhlawtnak a si. Cucaah cun tette khan na khan lai zongah thawngtha na chim lai zong na lungput Bawipa sunparnak a pek ding le midang nih thluachuah co ve hna seh timi dawtnak sernak in a rami tette khannak a si hau. Hallelujah. Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu atu ah thlacam bu tampi mu. Laimi lak thlacam bu tampi rawl ulhmi tampi hi thlarau ram ah an i pian cu. Thlarau ram ah an i pian. Zeicaah a ruang cu thlacam le rawl ulh lawng hi thlacam le rawl ulh hi Laimi nu nu deuh nih ta ko si ti tampi nih kan tuah khawhmi a si. Chawva lei in a pe kho ngaimi khi an um tuk lo. Chawva rian a ṭuan ngaingaimi khi an um tuk lo. Cun degree a ngei i thawngṭha a chimmi crusade camping a tuah ngaimi zong an um tuk lo. A tlangpi in Laimi nu hna nih nutung deuh hna nih Pathian rian ah an ṭuan khawh bikmi cu thlacamnak rawl ulhnak a si. Pathian duhnak hngalhnak ti, Pathian aw theihnak mu. Pathian he hawikomhnak kan ti la cu ti ṭam halnak hi Khrihfabu caah thlacam, ram miphun caah thlacam, chungkhar caah thlacam, a zawmi hna caah thlacam ti deuh hi Laimi Khrihfa nun ah nu deuh nih tampi an tuah khawhmi cu si. Kha tikah Pathian an sinah ai lawmh tawn lonak cu thlacam bu le bu khat hna kha a pian an hmang maw? Thlacam ti hawi ka zong ah si anmah le anmah kha a pian an hmang. Cun keimah hi thlarau ram ah ka ṭhawng deuh, keimah hi thlarau ram ah Bawipa nih a ka cawisan deuh timi kha cu si hmaichuah hna kha a cuhnak tampi um. Annih group nakin kanmah group thlacam thla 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 kan cam kho deuh ti bantuk pawl hna kha chunglei i phawhlawtnak a piannak competition kha a um caah Bawipa nih a chuahtak zungzal hna. An karlak ah buainak a tampi. Buainak a tampi lawng si loin Pathian aw theihnak, Pathian duhnak, Pathian an sinah ai lak lomi a tampi. Online thlacammi ka zoh hna tik zongah, thlacam bu tete ka zoh hna tik zongah ti an thlarau ram ah khin phawhlawtnak tampi um. Cucaah thla cu an cam tuk lai nain Bawipa an ti tuk lai na rawl an tuk ko na nain Pathian duhnak theihnak si Pathian ar ka lang ti lo. Zeicaah pakhat le pakhat a pian hi thlarau ram ah tuknak a si. Pastor te pakhat le pakhat a pian zong, evangelist pakhat le pakhat a pian zong, a hnah chuah mu amah bantuk ka hmang ve seh ti bantuk mu amah bantuk ka hmang ve timi thlarau ram a pian hi thlarau a pian hi a ṭha lo taktak mi level 3 i minung nih kan ral rin dingmi cu a si. Keimah zong a hau hmanh ka pian hna lo mu kan chimh hna. Zei bantuk pastor zong ka pian hna lo, zei bantuk PhD zong ka pian mi hna an um lo, zei bantuk evangelist zong ka pian hna ka pian mi hna an um lo, zei bantuk atu bantuk Pathian minung Pathian a hman mi hna zong a hmanh ka pian hna lo. Zeicah Bawipa nih a ka pek mi rian kha kaa theih cu. Amen. Bawipa nih a ka fialmi kaa theih cu. Zeidah Lai miphun caah tuah ding a ka fial? Zeidah Lai miphun caah chim a ka fial? Zeidah Bawipa nih a ka kawh? Zeicahdah Bawipa nih season 1 ah training a ka pek? Zeicahdah season 2 season a ka pek? Zeicahdah season 3 ah rian ṭuan a ka fial? Zei rian dah a ka fial timi kai theih. Cucaah cun Bawipa nih a ka fialmi te rian kha ka ṭuan ko. Bawipa nih chim a ka fialmi te kha ka chim ko. Mi nih an duh bak duh lo bak I don't care. Mi nih an ei bak ei kheuh lo pek ka zohmi si lo. Ka rian kha ka lim kha ka zohmi cu a si. Mi thawngṭha le ka chimmi thawngṭha ai lawh lo zongah ka khirmi si lo. Mi nih an kal ning in ka kal lo zongah ka khirmi si lo. Hawi pastor hna bantuk in thawngṭha ka chim lo chim lo zongah hawi dang evangelist bantuk in ka kal kal lo zongah ka zohmi pakhat hmanh a si lo. Ka zohmi cu Bawipa nih a ka pekmi rian hi ka lim lai ti si. No. Cucaah an kan pekmi te kha um. An kan fialmi te kha um. Cucaah cun an kan fialmi rian cio cungah hin theipar tampi a par ding kan si. Amen. An kan fialmi lohma cungah zumh awk tlak tein a dir dingmi, a chim dingmi kan si. Zei bantuk thil ra hmanh seh, zei bantuk dohralnak Satan tukforhnak ra hmanh seh, minung nih zeitluk an kan ti zongah an kan fialmi cu kan lim kha kan rian a si. Satan nih tukforhnak a ra tawn cu kan chim hna lai. Minung tampi nih ca an ka kuat. No, ka unau chung zongah an i tel. Ka hawikom chung zongah an i tel. Uh, ka Khrihfabu chung zongah an i tel. Ka theihmi hawikom chung zongah an i tel. Cun thlarau ram i ka unau hna zong nih an i tel. An ka ti tawn. An ka ti tawn tukforhnak a rak rami cu an chimmi cu kan chim hna lai. Jesuh Khrih thawngṭha ti lawng hi chim law an ka ti mu. Jesuh Khrih thawngṭha ti lawng hi chim law cun atu bantukin thazaang peknak lawng hi chim law ah minung tampi nih hin na thawngṭha hi an ngaih lai i minung tampi nih Khrihfabu ah hin an i sawm lai i camp maw crusade maw revival maw Khrihfabu kip ah na phan lai i ram zei kan ti lai khi Australia ti bantuk Denmark ti bantuk Europe ti bantuk zong an auh lai i Khrihfabu hi thazaang tampi thlarau ram hi na tlaih khawh lai tiah an ka ti. Jesuh te lawng Jesuh kong te lawng chim ko Bible te lawng hi chim ko thazaang te lawng kan pe ko mu ram le miphun kong chim hlah pastor kong chim hlah ti Khrihfabu kong a ṭhat lonak chim hlah Satan rianṭuannak ti bantuk Paul hi chim hlah law minung tampi chungah nai tlum lai ti minung tampi nih hmanmi na si lai atu bantuk in raltuknak kong zong ah khin ti pastor te na evangelist tampi an tuahmi ah khin PhD pawl nih tampi an chimmi ah khin chim ve law politic ta khin vai tel ve law sama rian va tuan ve law mi tampi ah hin nai tlum lai i hmanmi na si lai tiah ca tampi a ka kuami phone zong a ka chawnmi a ka timi tete an tampi. Khakha van ruah ah hin ti a sa ngaimi a lo nain keimah cu Bawipa nih ka calling kha bantuk in a ka fialmi ka si lo. Cucaah cun a ka chimtermi, a ka ṭuantermi rian, a ka timhpiakmi lim kha kai timhmi cu si. Minung tampi nih an ka welcome lo zongah, minung tampi nih Khrihfabu an ka auh lo zongah, minung tampi nih an ka doh an ka ral zongah, minung tampi nih an ka fuat zongah hin khakha biapi si loin a biapi mi cu Pathian nih a ka kawhhnawh chan a sunparnak ding caah a tete ṭha sinak ding caah ka thih tiang amah ca i rian ṭuan chimmi ka rian a si. Amen. Cucun nangmah zong season 3 na phak ahcun Pathian an tinh piakmi, an kawhhnawh chanmi rian ṭuan lim zumh awk tlak tein kal kha si. A pian a si lo. Maw a pian si lo. Satan nih an ka hlen tawn i ani pastor cu ani pastor cu ti pian a fawi te. Ani evangelist cu ka uar e, ani evangelist ka uar e tiah minung han pian a fawi te. Khakha kan nunnak ah kan chiah ding a si lo. Bawipa nih inn ka cawngh ding an fial ahcun zumh awk tlak tein inn na thih tiang cawng ko. Inn chung va luh i todenh cung va ṭhut kha mi hnah chuah kha tluknak a si. Kan chimh. Pulpit cungah kai lo ding na si ahcun kai duh hlah. Amen. Pulpit a kaimi hna khi va hngal tuk hna hlah. Pulpit cungah kai Pathian an fial lo ahcun pulpit tang in rian ṭuan ding a sunparnak pek ding an fial ahcun pulpit tang ah tuah ko. Zumh awk tlak tein nung ko. Pulpit cungah kai an fial hna te na kai i mi nih an tuah ve cio ko te na tuah ahcun na tla lai. Caan sau na kal lai lo. Na thlarau ram zei si a ṭhawng kho lai lo. Cucu Satan nih level 3 ummi hna mi tampi a thluk hna nak cu cu ruangah cun si. An munhma an i cuh, an neya an i cuh. Anmah laksawng salomi pi min ṭhat duh ruangah zeici thangṭhat duh ruangah neya an i cuh. Atu zei kan ti lai Khrihfabu zongah zeici chatchilmi a cuh mu. Ti bantuk secretary a cuh ti bantuk hruaitu a cuh leadership a cuh ti bantuk khi si khakha kha bantuk vialte khi Satan rianṭuannak lawngte si. Thlarau ram ah tlaknak rocarnak lawngte si. Cucaah cun Pathian nih an ser hnawh chan kha na theih i kha na theihmi kha zei bantuk dirhmun na phak zongah dotu khamtu tampi na ngeih zongah zei si a dih dongh tiang na ṭuan i zumh awk tlak tein na kal kha Bawipa nih a duhmi cu si. Hallelujah. Hihi kanmah zong keimah zong kaa ralrin bikmi nifatin thla ka cam bikmi cu mat cu si. Bawipa nihin ah hin kai phawl hlaw maw? Ka pa nihin ah hin kai phawl hlaw maw? Thlarau ram ah hin taksa ram ah kai phawl hlaw maw? Ka pa nangmah sunparnak hi kan chut maw ti? Nangmah hi sunparnak an petu dingah na ka ser i nangmah sunparnak pek tu hi pek pek loin keimah tu hi sunparnak co dingah hin bia ka chim maw ka nung maw timi hi nifatin ka nun hi kai chak zungzal. Cu lawng si loin let's say tuaidol lo piin na hmai ah tuaidol lo piin midang bia hna ka va ngai maw ti nangmah bia hna ral ralka in minung bia hna ka va ngai sual maw keimah duhnak hna in ka kal maw nangmah nawl nangmah bia tangah a tuaidol loin keimah bia tangah keimah keimah hi ka kal maw ka nung maw timi kha keimah zong nifatin kai check up mi a si. Cucaah cun Bawipa nih a ka zaangfah i ti Bawipa nih a ka dawt i Bawipa tangah a dor cu Bawipa tangah nawl ngeih cu mi zoh loin amah duhning rianṭuan cu Bawipa nih kan lam awn cuahmah ko. Amen. Bawipa nih an kan umpi, an kan hruai. Cucu a sunglawi taktakmi si kan chim hna lai. Laimi phunpi zate nih cohlannak in Jesuh Khrih pakhat lawng nih a ka cohlan hi ka duh deuh. Kaa thim deuh fawn lai. Cucu kan chimh hna. Khrihfabu ṭha ṭha dawh dawh va umnak in ti. Khrihfabu nganpi chung i va umnak rian rian va ṭuannak in keimah le ka chungkhar lawng Khrihfabu derh i Pathian duhnak in nun cucu kai thim deuh. Amen. Hallelujah. Minung tampi nih voh i minung tampi nih voh i voh 90 le voh kua vohnak in Jesuh Khrih voh khat te nih a ka voh lo kha ka mitthli tla deuh. Ka ngaihchia deuh. Cucu ka nunnak ah keimah cu kai chiah mi a si. Cucaah cun minung tampi muihmai kawl hlah. Minung tampi duhnak kawl hlah. Amen. Bawipa duhnak kawl. Bawipa duhnak a thim. Bawipa nih an ser hnawh chan kha ṭuanvo a zuam. Amen. Atu zong Bawipa nih atu a Khrihfabu darh ding ah innka an kan piak mi hi a ruang cu ma cu ai tel cu kan chimh hna lai. Lai miphun Khrihfabu ah Pathian i ka um ti lo ti kan chimh hna mu. Cucu Pathian bia a si. Lai miphun Khrihfabu ah Bawipa nih ka um ti lo ti kan chimh hna. Na Khrihfabu zongah Bawipa a um men lai lo mu. Lai miphun Khrihfabu ah Bawipa ka um lo ti. Zeicah? Vawlei he taksa duhnak he minung duhnak he cawhṭhup in Bawipa kal kha a thurhnawmmi kha Bawipa a duh lo. Cucaah cun Bawipa nih keimah ka umnak ding caah keimah Lai miphun ah rian ka ṭuannak ding caah no keimah ka bia nawlngeihnak ding caah keimah thangṭhatnak keimah sunparnak peknak ding hmun hi hi nangmah nih rian na ṭuan lai ti kha si. Atu Lai miphun Khrihfabu ah Pathian sunparnak an pe lo kan chimh hna. Minung sunparnak lawng te an pe. Zeicaah dah Lai miphun Khrihfabu tampi Pathian um lo ti si ahcun pakhatnak Pathian sunparnak pek loin minung sunparnak peknak hmun ah an ser. Kan chimh hna biathli si maw? Pahnihnak Pathian rian kan ṭuan an ti nain an chawva Pathian sunparnak kan pe an ti nain that is a double minded timi mu lung hnih phor te vawlei lei zong an kemh Pathian lei zong an kemh hlawhhlang thlarau in an hlawhhlan caah Pathian nih hlawhhlan a duh lo kan chimh nangmah zong nupi na ngeih hnu ah te pasal na ngeih hnu ah na nupi pasal nih nupi dang pasal dak ngeih dak selaw na duh lai maw duh hlah Bawipa nih a duh lo thlarau ram i Khrihfabu hlawh a hlan caah Bawipa nih a duh lo no pathumnak ah a bia Pathian bia Pathian bia nawlngeihnak tangah Khrihfabu a kal ti lo kan chimh na minung bia minung duh ning in biachahnak lawng te kal Pathian bia in rianṭuan a si ti lo. Pathian bia nawlngeih a si ti lo. Vawlei bia le minung bia doh hi ngeih a si cang. Cucaah Pathian Laimi Khrihfabu ah a um ti lo kan chimh hna. Palinak Palinak cu activity Khrihfabu nih tuahmi vialte taksa nuamhnak lawng te si kan chimh hna. Puai lawng te. CND Khrihfabu nih an tuah cang ko lo maw? CND tho culture day culture night maw? Khrihfabu ah tuahmi khi zoh hmanh u vawlei puai lawng te vawlei nuamhnak hata lawng te si cang lai. Taksa duhnak lawng te si cang lai. Biaknak cu Khrihfabu cu vawlei puai tuahnak hmun a si lo. Atu cu kan biakinn chung zongah kan lam, solo love song kan sa, he kan biakinn he kan kan minung he puai lawng te support day si maw ti bantuk din ei puai si maw a zei zei puai a tam atu cu a tam tuk cang a min hmanh chim cawk a si ti lo party cu party kha party ka kha bawipa ai lawmh lonak cu si no panganak ka chim na lai bawipa ai lawmh lonak ai lawmh lonak Pathian nih zultu ser hna u an kan ti si lo maw Khrihfabu cu zultu sernak hmun a si thlarau ṭhennak hmun a si thlarau tau tlaihnak hmun a si vawlei pumpi tiang rian ṭuan ding a si Khrihfabu ah zultu a sernak a um ti lo. Thlarau tlau tlaihnak ṭhannak lam kan an kalpi kho ti lo. Vawlei rian lawng te, vawlei rian lawng te an ṭuan caah hin Bawipa nih Khrihfabu Laimi Khrihfabu ah ka um ti lo a ti. Cucaah cun Bawipa nih keimah hmang in keimah thim in ti Laimi Khrihfabu ah ka um lai. Cucu pakhatnak ah kan tuah dingmi cu Bawipa sunparnak kan pek lai. Cucaah cun Bawipa Khrihfabu cu ahohmanh keimah in mi zeihmanh nih sunparnak kan chut lai lo. Amen. Bawipa sunparnak lawng te pek a si lai. Pahnihnak Pathian bia in riantuan a si lai. Pathian bia nawlngeihnak, Pathian bia in a, in a hruainak, rawlulhnak, thlacamnak, thlarau raltuknak, Pathian duhning in a ṭhithruainak. Si palinak ah Pathian fale hna tampi chanchuahnak mu zultu sernak thlarau la in ṭhennak atu ah Khrihfabu tampi ah thlarau minung na si ahcun kan chimh lai Khrihfabu ah na thlarau a ṭhang kho lai lo atu Laimi Khrihfabu ah hin hihi ka chim te lai Thlarau mi na si ahcun atu na Khrihfabu bu ah khan thlarau lei na ṭhang kho lai lo. Kan chimh. Na re thei lai. Thlarau ah na re thei tuk lai. Na ṭum chuk lai. Zeicah cu Khrihfabu ah khan Bawipa a um lo caah a si. Thiang Thlarau rian ṭuan lo caah a si. Cucaah cun Pathian umnak Khrihfabu ah hin thlarau lei minung tampi Bawipa nih chanchuah an kan fial. Thlarau ram ah nan ṭhang cuahmah lai. Maw? Cu lawng si loin Pathian nih Khrih ralkap tampi a ser hna lai. Pastor tampi an chuak lai. Evangelist ṭha tampi an chuak lai. Nan fale evangelist ṭha, pastor ṭha tampi Bawipa nih a chuah hna lai. Zei Bawipa nih thlarau in a thlah cuahmah hna lai. Atu i thlah sawsawh men si lo. Thlarau in a khatmi pastor, thlarau in a khatmi evangelist Bawipa nih fale mano le tampi a chanchuah hna lai. Atu i Khrihfabu nih thlahmi tampi cu zei si degree nih a thlah hna cu. Atu pastor tampi zoh hna menu tam deuh cu degree nih dakaw mi thlah hna cu salo. Degree nih mi a thlah bal lo mu. Thiang Thlarau nih mi a thlahmi a si. Cucaah cun Laimi Khrihfabu ah Pathian um lonak cu Pathian hmunhma kan chuh dih. Pathian bia le kan ṭuan ti lo. Vawlei pawi lawng te. Pathian a duhmi Khrihfabu ah cun support day zong nan hmu lai lo mu. Support day. Support day tuah a duhmi cu nan van chia ti. Support day CND, tho, puai, ti lamnak ti bantuk. Pathian a derhmi Khrihfabu ah zeihmanh nan hmu lai lo. Thlacamnak, rawl-ulhnak, thlarau rel dohnak, thlarau lei ṭhannak, Bawipa sunparnak peknak. Cucu Pathian nih a duhmi si i cucu kanmah zong Bawipa nih innka an kan on piak i Pathian palen kha mi tampi a thim khawh ko hna. Pathian palen a chiah cangmi si, keimah nih palen ka chuaimi si lo. Pathian palen a si, Bawipa a veel ngan caah keimah kha rian ṭuan dingah hmai a ka sakter bia khi a si. Pathian nih midang zong a thim khawh ko hna. Pathian palen a si, keimah nih tuah dingmi a si lo. Bawipa nih a tuah dingmi tu kha keimah tu kha zei si hmai ka van sak bia tu kha si. Mi tampi Bawipa nih an hman cuahmah hna lai. Mi tampi Bawipa nih an chuah cuahmah hna lai. Mi tampi an thlah cuahmah ko hna lai. Maw Pathian lawngte rian a ṭuan ding si. Cucaah cun minung nih sunparnak, thangṭhatnak, keimah tinak ahohmanh kan lak ding kha a si lo. Amen. Bawipa lawng nih sunparnak a co ding si timi zong kha van chap chih ka duhmi si. Cucaah cun Pathian nih tuzaan ka chimmi level 1, level 2, level 3 an hruaimi na si ahcun na level kha nai theih hau. Maw? Level 1 na si ahcun level 2 kha rak caw tim hlah. Okay. Kum tampi na tuah zongah na ngah lai lo. Level 2 ummi na si ahcun level 3 hi kal a tim hlah. Maw? Thlarau lei i phorhlawtnak ngeih hi ṭih a nung tuk. Maw? Thlarau lei cu tuaidor tein nun cawn kha a biapi tuk. Cucaah cun level 1 minung na si ahcun level 1 ti an awl hlan lo kha midang he a pian hlah. Na hawinu, na hawinu kha level 2 a si ahcun, level 3 a si ahcun amah nun in zoh in thlarau ram ah kal hlah. Nangmah level tein Bawipa nih an cawnpiak ko lai. Amen. Level 2 na si ahcun level 3 minu mipa kha pian in kal hlah. Amen. Level 2 ah hin awn khawh a zuam. Bawipa nih an cawnpiak cuahmah seh. Bawipa nih an train cuahmah seh. Cu bantuk level 3 na si ahcun level 2 le level 1 hi nek hnga ding an si lo. Mu. Level 2 le level 3 khi bawmh hna ding an si. Thlacam piak hna ding an si. Level 2 le level 1 hi thlarau lei in ṭhithruai hna ding an si. Cu lawng si loin kan ralrin dingmi cu tuaidornak lungput in mi nih kan thangṭhat tikah Pathian sunparnak a pe dingmi kan si. Chawva kongah a ring dingmi kan si. Nu kongah nu le pa kong timi kongah taksa duhnak kongah a tei dingmi kan si. Level 3 cu tluk a fawi tuk. Tlak a sang deuh kai ahcun tlak zong a zei si sang deuh kai ahcun tlak zong a fak deuh ve. Atu ah hin tahchunhnak ah tahchunhnak van la ning law keimah hna hi atu lio ah Lai miphun nih an ka doh tuk nain ti minung tampi thawngṭha ka chimmi in thazaang tampi nan la ṭhiamṭhiam. Thlarau lei ah tampi Bawipa nih an toih ṭhiam hna. Mu atu tiang Bawipa nih nan nunnak tampi thlua a chuahmi ka han hmuh. Cu tikah dotu tampi ka rak nei. Mu ṭhuatu tampi ka nei. Hihi zeicah dah si ti si ahcun Bawipa rian a ṭuan caah a si. Satan nih rian Satan nih cun Pathian rian ṭuanmi hi a doh khun cu Pathian theipar hi a hrawh tim a hrawh ai tim khun mu. Cucaah cun Satan rian a ṭuannak cu Thiang Thlarau rian a ṭuan tinak a si. Zeicahtiah dotu tampi ka neihnak ai theihnak cu kan nunnak ah thawngṭha ka chimmi ah Bawipa nih rian a ṭuan tinak kha tette a si. Ṭuan hlah sehlaw Satan dotu pakhat hmanh kan nunnak ah a si a lang lai lo. Mah caah cun huatu, dotu, raltu kan neimi hna khi Satan rian an ṭuannak khi Bawipa nih an kan umpinak hmehchunnak si timi kha a si. Cucaah cun atu hin tla sual ning law Ti. Atu lio ah hin ti nu cung hna tla ning law ti zeitluk in dah ka min chiat la zeitluk in dah thangchiatnak ka in la acun zei kan ti lai mi pakhat nak ah va hleng ning law ti hrokhrawl hna in rian va tuan ning law chawva hna mi va hleng hna ning law ti zeitluk in dah ka min a chiat lai zeitluk in dah zei si tang ah a fah lai ka tlak mi ka chim duh mi level 3 nan si ahcun nu chawva pa timi ah Satan nih tluk zei kan ti lai thluk ding ah chendeih bantuk in tukforhnak si a rat lengmang caah khin kan ralrin ding kan ralrin ding mi cu a biapi tuk mi cu makha a si. Cucaah cun nangmah zong level 3 na si ahcun naa ralrin taktak ding a biapi tuk timi kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Bawipa zaangfahnak thawngin mah thla chung mah thla chung rawl kan ulhnak ah Bawipa nih an kan zaangfah. Pathian mithmai kan kawlnak ah Bawipa nih an kan umpi. A ni thum tiang teinak kan hmu tuzan Bawipa nih teinak an kan pek. Bawipa nih thawng na chimnak zong tuzan tiang zong teinak an kan pek. Thluachuah tampi an kan toih. Mah thla chung hi a biapi tuk. March le April thla chung a biapi tuk kan chimh hna. Cun April thla zong rawl ulh rak i tim than te u. March le April thla cu Bible nih Pathian nih kum thar ah a sermi ni si mu. Atu i January khi Bible nih kum thar a timi si lo mu. Noah Noah chan in Pathian nih that is Passover chan in ti lawng an chuah in lawng i an chuah in vawlei i an tlak bak i Pathian nih khakha kum thar ah a rel piak hna i kum thar ah cun thinghnah thar tete an rak corh ti March le April thla ah cun thinghnah tete zei si an corh than lai thingthei tete cin caan a si an tam tisik an hnah ti corh caan a si bantukin March le April thla cu thlarau ram, ram lei zong in a sersiam caan a si. Amen. Thih caan, corh caan a si. March le April thla cu thlarau ram lei in zei kan ti lai thlaici kan tu i a keuh bantukin theipar van chuah caan a si i sersiam caan, thlen caan a si. Bawipa nih an thlen cuahmah hna lai mu. Innka thar zong a ong cuahmah lai. March le April thla hin innka tampi ai ong lai. Cun a cheukhat cu ai kharmi zong a um lai. Zei kan ti lai? Ai thlen ai thlen lio caan a si. Cucaah cun March le April hi ruah ulh in Pathian mithmai kawl le ruah ulh in Pathian sawm hi a biapi tuk timi hi kan sawm hna. Mah ca cun mah thla chung zong Bawipa nih an hruai hna lai. Bawipa nih nan nunnak ah rian a ṭuan cuahmah ko lai timi kha tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih kan tuahmi vialte sunparnak co seh. Rawl ulhnak in an kan bawmtu, thawngṭha chimnak in an kan bawmtu, thazaang kan petu ti itu bantuk in ngeih khawhnak kan petu, ca zong kan petu Bawipa lawng te a si caah mah nih sunparnak co dih ko seh. Tuzan a ngaimi hna zong mah thla chungah Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Nan chungkhar ah nan nun, nan nunnak nan fale Thiang Thlarau rian ṭuan chin ko seh. Bawipa nih nan kut thluachuah ko seh. Bawipa nih nan lamhnak ke paoh kha mithmai ṭha in pe ko hna seh. Amen. Bawipa nih mah thla chungah hin an kilveng ko hna seh. Motor nan i citnak, rian nan ṭuannak, nan um nan kalnak ah Bawipa nih an kilveng ko hna seh. Mah thla chungah Pathian nih nan din nan einak ah an kilveng ko hna seh. A ṭha lomi, rawl ṭhalo a seih ngeimi ti bantuk chungin nan einak hnga lo Bawipa nih an kilveng ko hna seh. Mah thla chungah hin Satan raldohnak tukforhnak phunkip chungin Bawipa nih teinak an pe ko hna seh. Mah thla chungah Bawipa nih innka thar, innka thar in on piak ko hna seh. Bawipa nih a sunparnak ding caah in hmang ko hna seh. Keimah zong nan cungah tampi kai lawm. Hmailei ah Bawipa nih kan zaangfah ṭhan ahcun live ka van thlah ṭhan te lai. Mah thla chung zongah tu bantuk i program ser khawh ṭhan kan i zuam te hna lai. Kha mah vial si ko seh law keimah zong kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak an pe chin hna seh.